Bara að byrja. Gott kvöld. Ég býð ykkur velkomin á bæjarstjórnarfund Vestmannaeyja. Þessi fundur er númer 1544 og haldinn í Einarsstofu 28. febrúar 2019, klukkan 18:00. Bæjarfulltrúi Elís Jónsson hefur boðað forföll og boðaður hefur verið varamaður í hans stað, Guðmundur Ásgeirsson. Einnig hefur bæjarfulltrúi Njáll Ragnarsson boðað forföll og boðaður hefur verið varamaður í hans stað, Helga Jóhanna Harðardóttir. Ég býð þau velkomin á fundinn. Í fjarveru forseta stýri ég fundi og segi fund settan. Í útsendri dagskrá voru 12 mál. Dagskráin er á þessa leið. Fyrsta mál, framkvæmd á Hafnaráð, fundur nr. 228. Annað mál, bæjaráð, fundur nr. 3091. Þriðja mál, fræðsluráð, fundur nr. 312. Fjórða mál, umhverfis- og skipulagsráð, fundur nr. 299. Fimmta mál, fjölskyldu- og tómstundaráð, fundur nr. 223. Sjötta mál, bæjaráð, fundur nr. 3092. Sjöunda mál, bæjaráð, fundur nr. 3093. Áttunda mál, framkvæmd á Hafnaráð, fundur nr. 229. Níunda mál, fjölskyldu- og tómstundaráð, fundur nr. 224. Tíunda mál, umhverfis- og skipulagsráð, fundur nr. 300. 11. mál, almenn umræða stöðu loðnuveiða 2019 og 12. mál, umræða samgöngumál. Og nú göngum við til dagskrár. Fyrsta mál, framkvæmd á Hafnaráð, fundur nr. 228. Þar eru liðir 1-4 sem liggja fyrir til staðfestingar. Bæjarfulltrúar gefi atkvæðamerki sitt sem eru því samþykkir. Það eru 7 bæjarfulltrúar. Takk. Annað mál, bæjaráð, fundur nr. 3091. Það hefur óskað eftir umræðu í fyrsta lið sem er niðurfelling fasteignaskatts. Liggur fyrir til umræðu og staðfestingar. Niðurfelling fasteignaskatts. Vestmannaeyjabæ barst bréf samgöngu- og sveitarstjórnarráðuneytisins 23. janúar síðastliðinn, þar sem vísað er til útskýringa Vestmannaeyjabæjar á því fyrirkomulagi sem verður á veitingu afsláttar á fasteignaskatti tekjulítilla elli- og örorkulífeyrisþega í sveitarfélaginu. Telur ráðuneytið að ekki sé tilefni til frekari umfjöllunar stjórnsýslu Vestmannaeyjabæjar að þessu leyti og málinu sé lokið af hálfu ráðuneytisins. Niðurstaða. Bæjaráð lýsir ánægju með viðbrögð samgöngu- og sveitarstjórnarráðuneytisins við þeim breytingum sem bæjaryfirvöld hafa gert á fyrirkomulagi afsláttarkjara til handa elli- og örorkulífeyrisþegum af fasteignaskatti. Með því staðfestir ráðuneytið að þar sem fallið hefur verið frá þeirri almennu niðurfelling fasteignaskatts á íbúðarhúsnæði í eigu íbúa 70 ára og eldri sem viðgekkst áður verði engar athugasemdir gerðar og málinu því lokið af þess hálfu. Það þýðir jafnframt að ekki verða gerðar athugasemdir við töluverða hækkun á viðmiðunartekjum elli- og örorkulífeyrisþega sem var ein meginbreytingin á fyrirkomulagi afsláttarins og leiðir til þess að mun fleiri elli- og örorkulífeyrisþegar njóta afsláttarkjaranna á þeim forsendum. Bókun. Fulltrúi Sjálfstæðisflokksins í bæjaráði lýsir yfir miklum vonbrigðum með vinnubrögð E- og H-lista í þessu máli og harmar að stjórnsýsla Vestmannaeyjabæjar eru nú svo illa komið að lög og almennar vinnureglur eru brotnar. Svarbréf var sent til ráðuneytisins án allra umræðu í bæjaráði og bæjarstjórn, líkt og eðlilegt hefði verið miðað við þessa miklu stefnubreytingu. Í því svarbréfi var fallið frá þeirri stefnu að fella niður fasteignaskatt á 70 ára og eldri. Í bréfi ráðuneytisins sem hér er til umfjöllunar kemur síðan fram að leita þurfi upplýsingar til annars ráðuneytis til að fá upplýsingar hvort að það samrýmist ákvæðum laga meðhöndlun úrgangs að veita afslátt á sorpeyðingargjöldum. Það er hreinlega vandræðalegt fyrir stjórnendur Vestmannaeyjabæjar að auka álögur á eldri borgara vegna ásakana eins ráðuneytis lögbrot en gera það á svo óvandaðan hátt að sú leið sem farin er kalli nú á skoðun hjá öðru ráðuneyti á því hvort að lögbrot sé að ræða á nýjum reglum sem H- og E-listi lögðu til. Fulltrúar Sjálfstæðisflokknum hafa áður bent á nýjar reglur
bent á að nýjar reglur afslátt af sorpeyðingargjöldum getur brotið í bága við lög og beinir ráðuneytið því til bæjarins að láta annað ráðuneyti skoða hvort að svo sé. Erfitt að átta sig á hvaða vegferð og hálisti eru með þetta mál. Þegar það á að koma í veg fyrir meint lögbrot með öðru lögbroti. Minnt er á að vandræðagangur og hálista og óvöndu stjórnsýsla þeirra Gengitsfellir Vestmannaeyjabæ. Undir þetta rita Trausti Hjaltason. Bókun. Meirihluti bæjarráðs leggur fram eftirfarandi bókun. Ákvörðun flatan 85% afslátt af sorpeyðingargjöldum og lóðalegugjaldi til handa öllum þeim sem náð hafa ellilífeyrisaldri 67 ára og eldri er að mati meirihlutans innan lagaheimilda. Ekki er að sjá að lög meðhöndlun úrgangs og lög hollustuhætti og mengunarvarnir hvað varðar sorpeyðingargjöld takmarki rétt sveitarfélaga til að veita elli- og örorkulífeyrisþegum afslátt af sorpeyðingargjöldum. Hins vegar er í lögum tekjustofna sveitarfélaga skýrt kveðið á hvernig slík afsláttarkjör takmarkast við tekjulága elli- og örorkulífeyrisþega. Ef ekki er kveðið á sérstaka útfærslu afsláttar í lögum og svo framarlega að jafnræðis og meðalhófs sé gætt, þar er að 1. Stjórnvaldsákvörðunin sé til þess fallin að ná því markmiði sem stefnt er að. 2. Sem minnsta röskun á hagsmunum borgarans fylgja ákvörðuninni. Og 3. Gætt er hófs við beitingu úrræðisins, hlýtur umrædd ákvörðun að teljast innan heimilda stjórnsýslulaga. Það er mat meirihluta bæjarráðs að með tillögunni sé gætt að öllu þessum þáttum í lagalegu tilliti. Markmiðið að stuðla að því að eldri borgarar geti búið lengur í eigin húsnæði og draga úr þörfinni fyrir önnur kostnaðar fyrir húsnæðisúrræði fyrr en nauðsynleg er á lífsævinni, eins og dvalar- og hjúkrunarrými. Er skýrt og tillagan til þess fallin að það markmið náist með því að veita eldri borgurum afslátt og sorpeyðingargjöldum og lóðalegum. Lítil röskun er á hagsmunum borgarans þar sem áfram verður létt undir fjárhagslega með ellilífeyrisþegum en alla jafna verða eldri borgarar fyrir töluverðu launaskerðingu við töku ellilífeyris. Þar að auki er algengt að eldri borgarar búi einir í húsnæði eftir fráfall maka. Þá má færa rök fyrir því að losun sorps séu jafnan minni hjá ellilífeyrisþegum þar sem færri búa í heimili. Mörg dæmi eru til afslátt af þjónustugjöldum fyrir öryrkja og eldri borgara og má þar nefna afslátt í sundlauga og almenningssamgöngum. Ekki er verið að mismuna ellilífeyrisþegum á nokkurn hátt með tillögunni og jafnræðis gætt með því að allir íbúar 67 ára og eldri njóti sömu kjara, rétt eins og þeir ferðalanga strætó og sundlaugagesti flestra sundlauga á landinu sem náð hafa ellilífeyrisaldri. Gert er ráð fyrir að allir íbúar fái umrædd afsláttarkjör þegar ellilífeyrisaldri er náð. Ákvörðun afslátt af sorpeyðingargjöldum og lóðalegu til handa ellilífeyrisþegum er ekki íþyngjandi fyrir aðra íbúa Vestmannaeyjabæjar þar sem ekki stendur til að hækka gjöld hjá öðrum íbúum bæjarins vegna þessara ákvörðunar. Munu sorp-, hirðu- og lóðalegugjöldin taka breytingum eftir þróun vísitölu næsta árs eins og undanfarin ár. Þess má að auki geta að frá árunum 2010 til 2018 hefur Vestmannaeyjabær greitt 174 milljónir með sorphirðu. Undir þetta rita Jóna Sigríður Guðmundsdóttir og Njáll Ragnarsson. Tillaga. Fulltrúi Sjálfstæðisflokksins leggur til að endurskoðandi sveitarfélagsins verði falið að leggja mat á þá stjórnsýslu sem viðhöfð hefur verið í þessu máli og kanna hvort hún sé í samræmi við góðar vinnureglur og hefðir við stjórn sveitarfélaga. Þar verði sérstaklega lagt mat á réttmæti þess að senda svarbréf til ráðuneytisins án allrar umræðu í bæjarráði og bæjarstjórn. Þá skal einnig metið hvort og þá með hvaða hætti rannsóknarreglu stjórnsýslulaga var fylgt við undirbúning þessa máls. En í henni felst að stjórnvald eins og bæjarstjórn og bæjarráð skuli sjá til þess að mál sé nægjanlega upplýst áður en ákvörðun er tekin í því. Felld með 2 atkvæðum H- og E-lista gegn 1 atkvæði D-lista. Tillaga. Bæjarráð leggur til að endurskoðandi sveitarfélagsins verði falið að gera stjórnsýslulega úttekt á niðurfellingu fasteignaskatts til handa eldri borgurum frá því að fyrst var hafið að veita afslátt. Lagt verði mat á þá stjórnsýslu sem viðhöfð hefur verið frá því að ákveðið var að veita afsláttinn fyrst og öll samskipti við stjórnvöld eftir að það hófst.
samþykktu 2 atkvæðum og H-lista gegn 1 atkvæði D-lista. Fulltrúar minnihlutans óskuðu eftir umræðu og orðið laust. Helga Kristín Kolbeins, gjörðu svo vel. Fyrirgefðu. Forseti, bæjarfulltrúar, gestir. Já, þetta eru fasteignaskattarnir og þetta svolítið skrítið mál, finnst manni, þegar maður les bókun bæjarráðs. Þarna byrjað á að kynna bréf frá ráðuneyti og tekið og hluta ráðbréfsins fagnað. Og síðan túlkar meirihluti bæjarráðsmanna hinn hlutabréfsins í stað þess að fylgja ábendingum ráðuneytisins. Og það væri mjög gott að fá svar frá bæjarráðsmönnum Jón og Sigríði hvers vegna bæjarráðsmenn taka að sér að túlka hlutabréfsins í stað þess að fylgja ábendingum ráðuneytisins. Síðan það seinni hluti málsins, þar sem að þessar bókanir koma sem að Jón og Sigríður var að lesa upp, forseti bæjarstjórnar. Það Trausti hann biður að það sé skoðað hvers vegna málið sé á þeim stað sem það statt. Og því hafnað. Í stað þess lögð fram tillaga að fá endurskoðendur til þess að skoða afslátt fasteignagjalda til eldri borgara og samskipti við stjórnvöld frá því eldri borgarar byrjuðu að fá afslátt. Þá hlýt ég að skilja það þannig að það sé verið að biðja sögulega úttekt á fasteignagjöldum og hvernig greiðsluþátttaka eldri borgara hefur verið á hverjum tíma og hver samskipti við stjórnvöld hafa verið eftir að þetta hófst. Saga skatta og skattkerfisbreyting á Íslandi ansi flókin, stundum. Og það búið að skrifa nú þegar 2 bindna verk framkvæmd skatta á Íslandi. Það var gefið út 2013. Þannig að ég spyr mig bara hvað meirihlutin að fara fram? Á að taka Vestmannaeyjar út og skoða einvörðungu afslátt af fasteignaskatti einstaklinga sem náð hafa ákveðnum aldri og hvað ætlum að fara langt? Húsaskattur var fyrst lagður á 1877 hérna í Eyjum. En ef við reynum að skoða svona sveitarfélögin þá 1957 þá fasteignaskatturinn færður í hendur sveitarfélagsins að innheimta. Og 1962 skatturinn orðinn lögbundinn. Þannig að mér langar að fá líka svör við því frá meirihluta bæjarráðsmanna sem bara Jóna. Hvað ætli að skoða málið langt? Hvað á að fara langt aftur með málið? Og hver tilgangur þessa rannsóknarréttar? Og síðan það, vil ég enn og aftur ítreka með þetta bréf sem að bæjarráð það fær bréf frá samgöngu- og sveitarstjórnarráðuneytinu og málið byrjar á því í bæjarráði. Það stendur alveg skýrt í bréfinu að ráðuneyti beinir því til Vestmannaeyjabæjar að athuga hjá viðkomandi stjórnvöldum hvort niðurfelling sorpgjalda sé í lagi. Það stendur ekkert það í bréfinu að bæjaryfirvöld eigi að túlka það sjálf. Enda líka hljóta bæjaryfirvöld að túlka þetta sé í lagi, annars væru þau ekki að leggja þetta til. Takk. Takk Helga Kristín Kolbeins fyrir. Eru fleiri sem vilja? Íris, gjörðu svo vel. Íris Róbersdóttir, gjörðu svo vel. Forseti. Ég hjó eftir tvennu í máli Helgu Kristínar Kolbeins, bæjarfulltrúa hér áðan, varðandi þegar hún var að taka fyrir þessar 2 tillögur. Það vill nú þannig til að ég sitt sem starfsmaður eða hálfgerður áheyrnarfulltrúi í bæjarráði
og hún lagði til að Trausti hefði vilja láta kanna og skoða ferlið aðeins og svo hefði komið einhver óskiljanleg tillaga í framhaldinu þar sem ætti að draga endurskoðendur inn í. Með leyfi forseta, fulltrúi Sjálfstæðisflokksins leggur til að endurskoðendum sveitarfélagsins verði falið. Báðar tillögurnar snúa endurskoðendum og ég get alveg fullvissa Helgu Kristínu Kolbeinsdóttur það að það hefur sjálfsögðu ekki verið ætlun meirihlutans í þessu að láta taka út söguskatta á Íslandi, af því að ég veit að viðkomandi bæjarfulltrúi hefur góðan húmor og mér fannst þetta bara ágætlega skemmtileg úttekt á þessum skattamálum og hún veit að fullvel að þetta var að sjálfsögðu ekki tillagan. En ég alveg sammála því að það ekki gott að þurfa að vera endalaust með úttektir. Úttektir geta kosta peninga og þú þarft afmarkaður og þú þarft að gera þessa hluti vel. En það sem að snýra á tillögunni og það hlýtur þó bara að vera misjafn skilningur. Ég skil tillöguna þannig að það sé að vera að skoða samskipti sveitarfélagsins og ríkisins varðandi þessi mál þangað til var ákveðið að taka þetta upp. Það minn skilningur á tillögunni. En ég alveg sammála því að ef það að gera þetta öðruvísi þá eigum við að gera það. Og mér finnst sjálfsagt að eins og Trausti kom inn og hann hafði mjög miklar áhyggjur af því að það var ekki farið, Trausti Hjartarson bæjarfulltrúi, að það var ekki farið rétt að í sumar, en málið búið að vera í gangi í ansi mörg ár og það ansi margir fundir og mikil samskipti sem hafa átt sér stað við samgöngu- og sveitarstjórnarráðuneytið út af þessu máli og bréf verið, skemmtilegt þú skildi minnast á hvernig bréf varu túlkuð, að því það afskaplega gott dæmi frá mars 2015 það hvernig þáverandi bæjarráð Vestmannaeyja túlkar hluta og birtir hluta af bréfi. Þannig þetta ég held að það sé nú ekki neitt að reyna að túlka neitt, heldur var gripið inn í bréfið að hluta, sem alveg rétt hjá þér. Það var ekki allt birt, en það fylgdi að sjálfsögðu með sem gagn. Þannig að ég held að það sé bara ofboðslega gott og hollt að við séum að skoða hvernig við erum að gera hlutina og við getum öll gert mistök, við getum öll þurft að snúa tilbaka með eitthvað sem lagt á stað með þegar fólk fær að skoða máli betur og mér finnst bara fínt að fá þessar ábendingar og gaman að fá þessa upprifjun á því hvenær var farið að rukka skatt og ég veit ekki hvað og hvað, ég man það nú ekki allt saman, þetta var bara mjög áhugavert. En mig langar að leggja til ég ætla bara gaman að fólk veit fá að tjá sig meira þetta mál, en annars ég með breytingartillögu við afgreiðslu bæjarráðs sem ég ætla að kynna hér á eftir. Þakka Íris Róbersdóttur fyrir. Fleiri sem vilja tjá sig? Trausti Hjaltason, gjörðu svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar, gestir, áhorfendur. Þetta mál sem hér til umræðu búið að vera til umræðu hjá okkur áður, fasteignaskattur, niðurfelling á fasteignaskatti til eldri borgara sem var hér viðhafður árabil og var samþykktur af E- og D-lista oftar en einu sinni og oftar en tvisvar og síðan varð mikil stefnubreyting þegar að núverandi meirihluti E- og H-lista kom til valda og án allrar umræðu var ákveðið að hvika frá þessu og var sendt bréf án allrar umræðu í bæjarráði eða bæjarstjórn þar sem var þessi mikla stefnubreyting. Eftir á skýringarnar voru þau að það hafi komið ábendingar frá ráðuneytinu og að það hafi þurft að bregðast við þeim ábendingum strax og þess vegna hafi þurft að hætta að gera þetta. Síðan farið í alls konar æfingar með hvernig á að bregðast við þessu og málinu lent með því að veita afslátt meðal annars af sorpeyðingargjöldum. Þá kemur athugasemd frá ráðuneyti að því sé beint til bæjarins að athuga það hjá öðru ráðuneyti að skoða hvort að það sé í lagi. Þá erum við komin á nákvæmlega sama stað og við vorum á í upphafi. Við erum með athugasemd frá ráðuneyti við eitthvað sem að bærin búin að gera og
þá hlýtur að vera alveg jafn mikilvægt og að þá hjá núverandi meirihluta að skoða það hjá því ráðuneyti. Fyrir mér er það bara sérstakt og kallar á það að gera athugasemdir við það, og líkt og komið hefur hér fram í pontu að bæjarfulltrúa Helgu Kristínu, þá kemur fram í þessu bréfi að því sé beint í bæjarins athuga það í öðru ráðuneyti, og síðan er lögð fram tillaga þar sem að er lagt til að það verði skoðað þetta óeðlilega ferli sem átti sér stað hjá núverandi meirihluta í þessari bæjarstjórn. Það er ekki samþykkt, heldur er ákveðið þá að fara og skoða þetta og líka aftur í tíman einhver ár og gefin út svona útskrifaður tékki og frekar óafmarkað verkefni hvað á að skoða, og sagt bara já, það er ástæða til þess að skoða þetta þá ennþá lengur aftur í tíman fyrst að ég að skoða þetta sem gerist hér. Og þetta er lagt fram af fulltrúa E-lista sem áttu fulltrúa í bæjarstjórn sem að samþykkti þetta oftar en einu sinni og tvisvar, líkt og kom hér fram í byrjun ræðunar, og þess vegna er þetta allt saman svona frekar furðulegt hvernig er verið að bregðast við þessu máli alveg frá upphafi og alveg til þessa dags. Þakka Trausta Hjaltarsyni fyrir. Fleiri sem vilja? Hildur Sólveig Sigurðardóttir gera svo vel. Takk fyrir, forseti, bæjarfulltrúar, gestir. Já, og við þreytumst ekkert við að taka enn eina umræðina um fasteignagjöldin og málum með þeim tengdum. Og það er vægast sagt vandræðalegt, ef maður á að segja alveg sagt, hvernig fyrir þessu máli er komið. Og það að, eins og Helga Kristín rakti hér vel í máli sínu, bæjarfulltrúi Helga Kristín rakti vel, að bæjarráð hafi ákveðið að túlka hluta af því bréfi og birtir ekki opinberlega þann hluta sem að lítur að því að í rauninni ráðið fari og skoði hjá viðeigandi stjórnvaldi hvort að þessi aðgerð samræmist þeim lögum sem Sjálfstæðisflokknum hefur verið legið á að brjóta sjálf gagnvart stjórnvaldinu, að þá finnst manni rosalega sérstakt að það sé verið að fara fram með þessum hætti. Að það sé verið bæði það er verið að halda eftir upplýsingum frá ráðuneytinu, þar sem að ráðuneytið er að hvetja bæjarráð til aðgerða til að leita eftir staðfestingu á því að þetta samræmist lögum, að niðurfellingar sorpeyðingargjöldum fyrir þennan ákveðna hóp samræmist lögum. Þetta kemur hvergi fram í máli bæjarráðs nema þá í bókun bæjarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins, sem er vel. Og það er í þessu máli eins og við höfum rekið ítrekað og eins og við höfum reynt að spurja fulltrúa H og E-lista ítrekað. Hvort að þeim finnist þessi vinnubrögð við þessa stefnubreitingu vera eðlileg og góð stjórnsýsla, en höfum enn þann dag í dag ekki fengið nein svör við. Finnst fólki það í alvörunni eðlilegt að þegar verið að taka mikla stefnubreitingu í tekjustofnum sveitarfélagsins að það sé bara ekkert átt það neitt samráð, að það sé ekki rætt á opinberum vettvangi, heldur fái bæjarfulltrúar að lesa það í fjölmiðlum eins og óbreyttir borgarar. Gott og vel. Við leggjum fram eftirfarandi bókun. Bæjarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins telja óábyrgt af meirihluta bæjarstjórnar að ráðast í enn eina kostnaðarsama úttektina þar sem bruðlað er með almannafé. Tillaga meirihlutans að endurskoða afsláttarkjör eldri borgara vegna greiðslu fasteignaskatta í sögulegu samhengi er óskýr, en þar kemur hvorki fram hversu langt aftur á að fara, hversu umfangsmikil úttektin á að vera og þá hversu kostnaðarsöm fyrir sveitarfélagið úttektin verður, né hvaða tilgangi hún á að þjóna. Takk.
Þakka Hildi Sólveigu Sigurðardóttur fyrir. Fleiri sem vilja taka til máls? Þetta var bókun. Íris Róbersdóttir gjörðu svo. Forseti, eins og ég ræddi áðan að þá boðaði ég breytingatillögu við afgreiðslu bæjarráðs. Afgreiðsla bæjarráðs snýr að tillögu sem að minnsta kosti hluti bæjarstjórnar telur eitthvað óskýra. Þannig það er bara vel að það sé þá breytingatillögu hér kannski til að skýra málið betur. Bæjarstjórn leggur til að embættismönnum Vestmannaeyjabæjar verði falið að skoða verklag við ákvarðanir niðurfellingu fasteignagjalda til elli- og örorkulífeyrisþega í gegnum árin. Annast gagnaöflun tilurð ákvarðana frá því fyrst var hafið að veita slíkan afslátt sem og samskipti við stjórnvöld eftir að það hófst. Á þeim gögnum má leggja mat á þá stjórnsýslu sem við höfum í gegnum árin hefur verið í gegnum árin niðurfellingu fasteignaskatts og veitingu afsláttar á sorpeyðingagjöldum verði samantektin svo lögð fyrir bæjarráð. Lögð hefur verið fram breytingatillaga. Vilja bæjarfulltrúar tjá sig hana? Já, getur við ekki heyra tillöguna eða, já. Á ég að lesa hana eða vilt þú lesa hana? Bæjarstjórn leggur til að embættismönnum Vestmannaeyjabæjar verði falið að skoða verklag við ákvarðanir niðurfellingu fasteignagjalda til elli- og örorkulífeyrisþega í gegnum árin. Annars gagnaöflun tilurð ákvarðana frá því fyrst var hafið að veita slíkan afslátt sem og samskipti við stjórnvöld eftir því að það hófst. Á þeim gögnum má leggja mat á þá stjórnsýslu sem viðhöfð hefur verið í gegnum árin niðurfellingu fasteignaskatts og veitingu afsláttar á sorpeyðingagjöldum. Verði samantektin lögð fyrir bæjarráð. Forseti, ég myndi... Viltu tjá sig breytingatillöguna? Trausti Hjaltason gjörðu svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar. Ég átta mig ekki alveg hér á þessari tillögu frekar heldur en fyrri tillögu, það þá kannski hægt að útskýra það. Er hér, ef ég skil það rétt, það þá hægt að leiðrétta mig, er þetta þannig að það er verið að biðja embættismenn sem að starfa hérna í ráðhúsinu að skoða hvernig hafa verið tekin ákvörðun, hvernig samskipti við ráðuneytin hafa verið í gegnum árin og í hvaða tilgangi. Og hérna, ég átta mig ekki alveg hvers vegna þeir eiga að eyða tímanum sínum í það og hvað að koma út úr því. Þannig að ég skil tillöguna þannig sem að þá er hún út úr korti. En það sem er nauðsynlegt að skoða er þetta sem að ráðuneytið er að benda okkur á að leita eftir upplýsingum Það er þessi núverandi ákvörðun og núverandi afgreiðslur. Það sem er búið að núverandi fólk í bæjarstjórn er búið að vera að taka ákvarðanir hér Við erum núna að afgreiða þessi mál og ég einhvern veginn sé ekki hverju þá að skila embættismenn sé að fara að skoða, að líta í baksýnisspegilinn og skoða hvers vegna hinn og þessi ákvörðun var tekin svona eða hinsegin fyrir mörgum árum síðan. Þakka Trausta Hjaltasyni fyrir. Fleiri bæjarfulltrúar sem vilja tjá sig breytingatillöguna. Hildur Sólveig Sigurðardóttir gjörðu svo vel. Takk fyrir þetta, forseti, bæjarfulltrúar, gestir.
ég vil fá að benda á það að bæði spurningu minni varðandi hvort að HL-lista þætti þetta góðu stjórnsýsluhættir hefur ekki verið svarað, né hefur spurningu Helgu Kristínu sem hún beindi til bæjarráðsfulltrúa HL-listans verið svarað. En ég ætla að taka hérna og fá að lesa með leyfi forseta tillögu frá bæjarfulltrúum Sjálfstæðisflokksins. Bæjarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins óska eftir að bæjarstjóri afli upplýsinga eins og bent er á í bréfi frá Samgöngu- og sveitarstjórnarráðuneytinu dagsett 16. janúar 2019 til Vestmannaeyjabæjar hjá viðeigandi stjórnvöldum hvort að sá afsláttur sem bæjarfélagið veitir af sorpeyðingargjöldum sé samrýmanlegur ákvæðum laga meðhöndlun úrgangs nr. 55/2003 með síðari breytingum. Og við óskum eftir að kosið verði þessa tillögu. Takk fyrir. Þakka Hilda Sólveig Sigurðardóttur fyrir. Vil ykkur bæjarfulltrúar tjá sig þessa tillögu? Við óskum eftir smá fundarhlé. Forseti. Já. Takk. Gerum fundarhlé. Eitthvað tjá sig seinni tillöguna? Seinni tillöguna? Já, ætlarðu svo að greiða atkvæði hérna á undan? Já, bara ef enginn vill tjá sig seinni tillöguna. Nei, þetta er sitt hvort. Þetta er breytingartillaga á fundargerð og þeir eru með viðbót heldur. Þetta er ekki sami hlutur. Íris Ófsdóttir, gjörðu svo vel. Varðandi breytingartillöguna, þá
reikna ég bara fastlega með því að við samþykjum hana vegna þess að þetta er nú þegar í vinnslu og munum bara bóka með því, þannig okkur er bara ljúft og skylt að fylgja því áfram því sem við erum að gera vegna þess að embættismenn bæjarins eru í að vinna í þessum samskiptum, þannig að það er bara alveg sjálfsagt að gera það. En ég ætla að fá á ég að koma þú upp aftur til að tala breytingar. Þetta Trausti talaði þær saman áðan, má ég gera það, forseti? Já, gjör svo. Bæjarfulltrúi Trausti Hjartarson kom upp og talaði mikið að þetta snerist allt það að bréfið hafi ekki verið tekið fyrir í heild sinni og þetta snerist að það hefði ekki verið klárað þarna seinni hluti bréfsins sem er bent á að það er bent á að hafa samskipti við ákveðið ráðuneyti. Tillagan sem Trausti leggur fram snýr ekki að þessu. Tillagan sem Trausti var með í bæjarráði snýr að allt öðrum hluta. Þannig þetta eru svolítið þvælingur að þetta verið að tala um að hlutinni séu óskýrir og þetta er aðeins farið að flækjast fyrir, en svo ég útskýri breytingutillöguna fyrir Trausta Hjartarsyni því hann baði það áðan, að þá snýr hún að því að það er bara fínt fyrir okkur í ljósi þess að við erum að reyna að vanda okkur í stjórnsýslunni og Helga Kristín Kolbeins, bæjarfulltrúi, hefur nokkur sinni komið inn á það og við viljum öll vanda okkur, að þetta snýr að því að afla þessara gagna og búa til þessa tímalínu. Þetta snýr ekki bara því sem þessi bæjarstjórn hefur gert, vegna þess að þetta mál er margra ára gamalt mál sem við erum að glíma við. Bréfið sem kemur frá ráðuneytinu í sumar á sér langa sögu. 2015 er tekið fyrir í mars í bæjarráði bréf sem snýra nákvæmlega sömu hlutum. Þannig að þetta er málið á sér margra ára sögu og það er eðlilegt að við ætlum að fara að skoða samskipti, hvernig málin hafi verið tekið inn í bæjarstjórn, hvernig málin hafi verið tekið við ráðuneytið. Þá er eðlilegt bara að búa til þessa tímalínu, menn geta þá bara lagst yfir hann ef menn vilja gera eitthvað meira með hana, með þessu gögn sem verður safnað saman, að þá bara, verður svo ákvörðun tekin seinna. En tillagan snýr að því að safna þessum gögnum saman þannig að þau verður aðgengilegri fyrir bæjarfulltrúa. Þakka Eiríks Róbertsdóttur fyrir. Vilja fleiri tjá sig síðari tillögu? Trausti Hjaltason, gjörðu svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar, þá hefur þetta verið skýrt hér út og er þetta þá nákvæmlega eins og ég skildi þetta. Það á enn og aftur að líta í baksýnisspegilinn og eyða tíma og fjármagni í að skoða hluti sem að liggja ljóst fyrir. Og ég ætla þá bara að spyrja hér fulltrúa E-listans hvort að E-listinn samþykki þessar tillögur og þá hvers vegna. Hér er verið að samþykkja þá það að fara að skoða ákvarðanir sem að E-listinn hefur tekið ár eftir ár og að tortryggja þær samþykktir. Þarna var einfaldlega staðið í lappina gagnvart ráðuneytinu og það var allt upp á borðum og þetta var allt saman rætt í bæjarráði og eða bæjarstjórn. Þannig að það er engin ástæða til þess að vera að eyða tíma og fjármagni embættismanna og skattborgara í að skoða þetta sem liggur alveg ljóst fyrir. Hvaða tilgangi þjóna það? Þakka Trausta Hjaltarsyni fyrir. Fleiri sem vilja tjá sig? Helga Jóhanna Haraldóttir, gjörðu svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar, gestir. Ég er orðin pínur rugl í þessu máli, ég verð nú bara að viðurkenna það. Ég veit nú ekki betur tillagan frá þér, Trausti Hjaltason, á þessum fundi hafi snúið að því að skoða tortryggni ykkar gagnvart því að við meirihlutinn værum ekki að vinna rétt. Og jú, vissulega er E-listinn búin að vera með í þessu frá 2015, en ég sé bara ekkert að því að skoða þessi samskipti frá því þetta byrjaði. Ég sé ekkert því til fyrirstöðu og ég skil ekki, það sem að, já, hvað sé það,
Ég skil ekki ef að þið viljið kanna þessa stjórnsýsluhætti, af hverju má þá ekki kanna alla söguna frá því þetta byrjaði? Það mín svör. Þakka Helgu Jóhannu Aradóttur fyrir. Fleiri sem vilja tjá sig? Helga Kristín Kolbeins, gjör svo vel. Ég þakka bæjarfulltrúa Helga fyrir skýrsvör. Eitt samt sem ég skil ekki að í sumar, þegar okkur var haldið utan við málið, þetta snýst náttúrulega það og við erum bara mjög fúlir við því. Af hverju haldið þið að það lægi eitthvað að fara og benda á það að einhver tíman hafi eitthvað farið úrskeiðis á þessu? Hvað tilgangi þjónar það? Ég meina, veist, ég kom hérna líka inn í sumar í þessa bæjarstjórn og það núið sem maður að spá í, ekki einhverja sagnfræðilega úttektir. Þannig að ég bara skil það ekki. Þakka Helga Kristín Kolbeins fyrir. Eru fleiri sem vilja tjá sig? Ef ekki, þá ætla ég að fá að svara Helgu Kristínu Kolbeins að það tillaga sem kemur frá Trausta að skoða málið að hluta til. Þannig að eðlilegast fannst okkur að skoða það málið í heild sinni. Við skulum greiða atkvæði þá fyrri breytingatillöguna eða breytingatillöguna bara venjuleg tillaga. Já. Þeir sem eru samþykkir breytingatillögunni. Þeir sem eru á móti. Það eru 4 og 3 á móti. Við skulum þá greiða atkvæði Má ég gera grein fyrir atkvæðinu? Já, gjör svo vel. Trausti Hjaltason. Forseti, bæjarfulltrúar, ég vil bara að það komi alveg skýrt fram að hér var verið að samþykkja að eyða tíma embættismanna í að líta í baksýnisspegilinn og ég vil að það sé fært í bókar við afgreiðslu mína hérna, við atkvæðið mitt. Hér er enn og aftur verið að líta í baksýnisspegilinn og eyða tíma og fjármagni að skoða hluti sem liggja ljóst fyrir. Þakka Trausta Hjaltasyni fyrir. Við skulum þá fara í tillöguna, atkvæðagreiðslu tillöguna. Bæjarfulltrúar að gefa atkvæðamerkið sitt sem eru samþykkir tillögunni. Hvaða tillögu? Já, við vorum búin að greiða atkvæði breytingatillöguna. Gera grein fyrir atkvæði. Við breytingatillögunni? Já. Já, gjör svo vel. Guðmundur Ásgeirsson. Forseti, við ætlum að sitja hjá þessari tillögu. Það út af því að vinna við öflun upplýsingar þegar í gangi á embættismönnum bæjarins. En það var búið að fá ráðgjöf hjá stjórnsýslufræðingi áður en ákvörðun var tekin. Og þess má geta að þetta er gert með sambærilegum hætti í Garðabæ líka. Bókunin er hérna. Já, hann er bókað með alltaf sem. Þakka Guðmundi Ásgeirssyni fyrir. Þá greiðum við atkvæði tillöguna. Þeir bæjarfulltrúar sem eru samþykkir. Það eru 3 sem eru samþykkir og 4 sem sitja hjá.
Förum við næsta lið. Það hafði verið óskað eftir umræðu í öðrum lið sem er umræða samgöngumál sem lá fyrir til umræðu staðfestingar, en því máli var fallið var frá fyrir bara ég fari yfir allan liðin í já fyrirgefið. Við erum eftir að greiða atkvæði liðin sjálfa. Afsakið þetta. Bæjarfulltrúar gefa atkvæðamerki sitt sem eru samþykkir lið 1. Já, þurfum við að býta nú orður ruglislega. Þið búin að samþykkja 2 tillögur. Já, Bergur var að segja að gera þetta. Þannig að sko... En við þurfum alltaf að klára það ekki. Þið þurfum að greiða atkvæði aðra hvora tillögur. Nei, það eru samt ekki liðin í raun að fella liðin, þá ertu ekki að tala um það, Bergur. Afkvæmstæðin er svonir. Hvað er maður það? Ég hef ekki samþykkja 2 tillögur í saman. Það verður að greiða atkvæði. Það er búið að greiða atkvæði tillögurnar. Þá verður við bara að greiða atkvæði að samþykkja 2 tillögur. Nei, þannig við getum ekki greitt. Það er búið að samþykkja 2 útfærslur, ekki 2 tillögur, sko. Það er öðruvísi. Það er ábendingum annað. Tillaga frá okkur. Já. Tillaga frá ykkur, já, það búið samþykkja. Og þá hefur verið að greiða atkvæði. Það verður að samþykkja báða tillögur. Já, nei, ég veit ekki hvað hann er að biðja sko. Nei, það sem ég er að aðgreiða lítið út færa. Eins og staðfestingar. Já, staðfestinguna sko. Liðurinn fer sem sagt, það fórsett á þessar tillögur við liðin sem er búið að samþykkja. Þá er bara staðfest af báðar tillögur. Sem er Ef að taka smá fundarhlé. Já. Já, tökum smá fundarhlé. Ég var sér það, já. Þá held ég áfram þess að frá var horfið. Það hafði verið óskað eftir umræði í öðrum lið sem er umræða samgöngumál, lá fyrir til umræðu staðfestingar. En fallið hefur verið frá umræðu í þessum lið. Og þá höldum við bara áfram í næsta lið. Það hefur verið óskað eftir umræðu í 4. lið sem er líkamsræktarstyrkur til starfsmanna. Liggur fyrir til umræðu og staðfestingar. Líkamsræktarstyrkur til starfsmanna. Kynntar voru reglur fyrir úthlutun styrkja til starfsmanna vegna líkamsræktar. En frá og með 1. janúar 2019 býðst starfsmönnum Vestmannaeyjabæjar slíkur styrkur alltaf 10.000 krónur á ári.
Reglurnar verða birtar á vef Vestmannaeyjabæjar. Niðurstaða: Bæjarráð samþykkir reglurnar og að þær skulu birtar á vef bæjarins. Fulltrúar meirihlutans óska eftir umræðu var orðið laust. Íris Róbertsdóttir, gjörðu svo vel. Forseti, að hvetja starfsmenn til hreyfingar með styrk er góð nýting á fjármunum. Heilsan skiptir máli og það er margsannað. Nú njóta allir starfsmenn einhvers konar hvatningar til að stunda skipulagða heilsueflingu og það var löngu komið tími á þetta og þessu ber að fagna. Hefur forstöðumönnum verið falið að kynna þetta fyrir sínu fólki og það hvernig það getur sótt og nota styrkin. Reglurnar voru samþykktar í byrjun febrúar og eru einhverjir tugir byrjaðir að nýta sér hann. Reglurnar eru þannig að það er bæði fyrir 100% starf, þá færðu fullan styrk sem er 10.000 krónur, en líka þeir sem eru minni 50% starfi, þeir fá halvan styrk. Og hjá Vestmannaeyjabæ starfa talsvert margir í hlutastarfi. Og það er mikilvægt að þeir geti notið líka. Þannig ég vil bara fagna þessu og er með bókun í það. Með leyfi forseta. Meirihluti bæjarstjórnar lýsir ánægju sinni með það að í fyrsta skipti geta starfsmenn Vestmannaeyjabæjar sótt styrk til bæjarins til að stunda skipulagða hreyfingu. Forstöðumenn allra stofnana bæjarins hafa það hlutverk að kynna styrkin og reglurnar fyrir sínu starfsfólki. Meirihluti bæjarstjórnar hvetur starfsmenn bæjarins til að nýta sér styrkin. Þakka Írisi Róbertsdóttur fyrir. Eru fleiri sem vilja tjá sig? Hildur Sólveig Sigurðardóttir, gjörðu svo vel. Takk fyrir þetta. Ég þakka yfirferðina. Ég bara kem með eina breytingatillögu að í stað meirihluta bæjarstjórnar komi fram bæjarstjórn í þar sem þar ræðir. Takk. Þakka Hildur Sólveig Sigurðardóttir fyrir. Guðmundur Ásgeirsson, gjörðu svo vel. Forseti, ég bara lýsa yfir ánægju minni en að líkamsræktarstyrk til starfsmanna Vestmannaeyjabæjar. Vonandi verður hann bara til þess að fleiri sjá sér fært að stunda líkamsrækt. Það þarf ekki að fara mörgum orðum um það hvað líkamsrækt hefur jákvæð áhrif á líkama og sál. Fyrir mér er þetta bara hið besta mál. Takk. Þakka Guðmundi Ásgeirssyni fyrir. Eru fleiri sem vilja tjá sig undir þessum lið? Ef ekki, þá skulum við greiða atkvæði. Bæjarfulltrúar gefa atkvæðamerki sitt sem eru samþykkir. Það eru 7 atkvæði. Fyrir fundarhlé skulum við klára næsta, það eru liðir 2 til 3 og 5 til 8 sem liggja fyrir til staðfestingar. Bæjarfulltrúar gefi atkvæðamerki sitt sem eru því samþykkir. Það eru 7 bæjarfulltrúar. Gerum fundarhlé.
skulum halda áfram sem frá var horfið. Við erum komin í 3. mál, fræðsluráð nr. 312. Það hefur verið óskað eftir umræðu í fyrsta lið sem er framtíðarsýn í húsnæðismálum, GRV, og liggur fyrir til umræðu og staðfestingar. Framtíðarsýn í húsnæðismálum, GRV. Framhald af 3. máli 310. fundar fræðsluráðs frá 19. nóvember 2018. Niðurstaða: ráði þakka framkvæmdastjóra fræðsluráðs, forsvarsmönnum GRV, tónlistarskólans, frístundavers og Víkurinnar vinnuna við gerð skýrslunar og þakkir fyrir kynninguna og umræður. Mál þetta er stórt og viðamikið og mikilvægt að það fái góðan og vandaðan undirbúning til að hægt sé að taka yfirvegaða og skýra ákvörðun. Ráðamenn munu gefa sér tíma til að ræða málið fram að næsta fundi til að koma með tillögur framhald málsins. Bókun D-lista. Fulltrúar Sjálfstæðisflokksins þakka framkvæmdastjóra fjölskyldu og fræðslusviðs fyrir vandað vinnublað og góða yfirferð. Samkvæmt minnisblaði sem liggur fyrir er augljóst að kostir viðbyggingar við Hamarsskóla eru ótvíræðir bæði hvað varðar rekstrarhagræði, styttingu boðleiða og aukið hagræði fyrir börn og foreldra ásamt mikilli samþættingu skólastarfsins. Rými þeirra starfsemi sem ræðir í dag er nægilega mikið eins og en þarfnast þó verulegra úrbóta líkt og kemur fram í minnisblaðinu. Það er því nauðsynlegt að tekið sé afstaða til þess hvort að fara eigi í að byggja við Hamarsskóla eða þá fara í úrbætur á þeim 3 byggingum sem fyrir eru. Tillaga D-lista. Fulltrúar Sjálfstæðisflokksins telja að viðbygging við Hamarsskólann sé skynsamleg og metnaðarfull og leggja til að nú þegar verði farið í kostnaðargreiningu og forhönnun viðbyggingar með það að markmiði að innan veggja skólans rúmist lengd viðvera, grunnskólanema, starfsemi tónlistarskóla Vestmannaeyja, hátíðarsalur og stórbætt aðstaða mötuneytis. Leggja fulltrúar Sjálfstæðisflokksins áherslu á að þeirri vinnu verði lokið eigi síðar en í vor. Undir þetta rita Silja Rós Guðjónsdóttir og Ingólfur Jóhannesson. Tillaga H og E-lista. Lagt er til að tillögu minnihluta D-lista verði frestað til næsta fundar. Undir þetta rita Arna Huld Sigurðardóttir, Leó Snær Sveinsson og Anita Jóhannsdóttir. Tillagan samþykkt með 3 atkvæðum gegn 2. Fulltrúar meirihlutans óskuðu eftir umræðu og er orðið laust. Minnihlutans. Voru fulltrúar minnihlutans óskuðu eftir, afsakið þetta. Fulltrúar minnihlutans. Einhver sem vil? Hildur Sólveig Sigurðardóttir, gjörðu svo vel. Takk fyrir þetta. Já, þetta er kunnulegur taktur, málin frestað í fræðsluráði. Ég held að ég telji rétt þegar að þetta sé 3. skipti sem að þessu máli er frestað. Mér þykir það svolítið undarlegt í ljósi þess að formaður bæjarráðs og Duddi E-listans hefur farið stóran í fjölmiðlum gagnvart því að fulltrúar Sjálfstæðisflokksins í fræðsluráði hafi ekki mætt á fundi undirbúnir, að ítrekað sé ráðið sjálft ekki undirbúið undir ákvarðanatöku. Ég skil fyrir það fyrst að af hverju verið að taka þetta mál á dagskrá þegar það liggur ekki fyrir ákvörðun, þegar það er ekki hægt að taka ákvörðun í þessu máli. Það liggur fyrir mjög ítarlegt minnisblað. Af hverju er verið að taka þetta mál á dagskrá þegar það er ekki í rauninni liggur fyrir neina ákvörðun? Af hverju þessu mál alltaf fresta? Af hverju er ekki búið að undirbúa þetta betur? Ég náttúrulega eins og aðrir fulltrúar Sjálfstæðisflokksins erum ánægð með að tekið hefur verið jákvætt í tillögurnar og að það sé verið að skoða þetta. Vissulega er þetta stór ákvörðun. Ég er alveg sammála því að það þarf að klárlega að vanda vel til verka. En við hörmum það í rauninni að það hef ekki verið hægt að taka undir eða
sameinast að einhverju leyti með bókun Sjálfstæðisflokksins sem var frestað til næsta fundar fræðsluráðs. Því leggja bæjarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins fram eftirfarandi bókun. Bæjarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins lýsa yfir vonbrigðum með að málinu hafi enn einu sinni verið frestað við afgreiðslu fræðsluráðs. Bæjarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins taka undir tillögu fulltrúar Sjálfstæðisflokksins í ráðinu að farið verði í kostnaðargreiningu og forhönnun viðbyggingar með það að markmiði að innan veggja skólans rúmist lengd viðvera grunnskólanema, starfsemi tónlistarskóla Vestmannaeyja, hátíðasalur og stórbætt aðstaða mötuneyti, enda liggur fyrir ítarlegt minnisblað framkvæmdastjóra. Samkvæmt því liggur í augum uppi að kosti viðbyggingar við Hamarsskóla eru ótvíræðir, bæði hvað varðar rekstrarhagræði, styttingu boðleiða og aukið hagræði fyrir börn og foreldra ásamt mikilli samþættingu skólastarfsins. Rými þeirra starfsemi sem ræðir í dag er nægilega mikið eins og en þarfnast þó verulegra úrbóta. Bókun lýkur. Og ég segi það hér, það er bara augljóst að það þarf að taka ákvörðun. Annaðhvort þurfum við að fara í það og annaðhvort þarf meirihlutinn að ákveða sig í því að fara í að lagfæra það húsnæði sem er nú til staðar, sem er þegar til staðar. Þórsheimilið, tónlistarskólinn, og við þurfum eða þá og laga það húsnæðis aðstöðu Hamarsskólans eða þá einfaldlega að fara í þessar hugmyndir viðbyggingu við tónlistarskólan og reyna að sameina þetta allt undir einu þaki. Það þarf að taka ákvörðun. Ég veit það er erfitt en það þarf bara kjark til að taka ákvörðun og taka hana. Þakka Hildi Sólveig og Sigurðardóttur fyrir. Eru fleiri sem vilja? Íris Róbersdóttir gjör svo. Forseti, það er ánægilegt að það þó menn hafi ekki verið sammála aðferðafræðina og bæjarfulltrúi Hildi Sólveig Sigurðardóttir kvartar sáran yfir því að það sé ákvörðunarfælni, en það allir sammála að það þarf að gera bragarbót. Og ég tek undir það með minnisblaðið, það er mjög vel unnið, þetta er gott minnisblað, en kostnaðaráætlun er forsenda þess að geta metið stöðuna og haldið áfram í þessu ferli. Þegar tölurnar liggja fyrir er hægt að ákveða og undirbúa næstu skref. Allan undirbúning þarf að vanda, það er margt sem spilar inn í, þegar byggja á til dæmis fjölnótasal við skóla. Það er ekki sama hljóðvist sem á að vera í matsal og tónleikasal, það er ýmislegt og tónlistasal, það er ýmislegt sem liggur undir og komu mjög góðar athugasemdir í ráðinu frá fagaðilum sem voru þar inni. Og að byggja skóla er stór framkvæmd, hún er dýr en hún er líka metnaðarfull. Ástæðan fyrir því að fulltrúar meirihlutans fresta ákvörðunartökunni það sem Hildur Sólveig Sigurðardóttir kom inn á hér að það væri, og ég var mjög hissa að heyra að bæjarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins tæki undir bókunina, tæki undir það að það ætti að fara í forhönnun. Hvað kostar forhönnun? Á fjárhagsáætlun fyrir árið 2019 eru 2 milljónir áætlaðar í Hamarsskóla. Mig langar að fá vitneskju það hvort að bæjarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins viti hvað forhönnun og skóla kostar og viðbyggingu eins og verið að tala. Annað, Hamarsskólinn hefur verið byggður núna í fjórum áföngum. Það er A-álma sem við var 82, B-álma var við 85, C-álma var við 92 og á fundi skólamálaráðs 4. mars 1994 ákvað ráðið eftir langa og mikla vinnu hjá starfshópi að leggja það til við bæjarstjórn og loki verði við stækkun Hamarsskóla samkvæmt fyrirliggjandi teikningum 1994. Næsti hluti á byggingu Hamarsskóla var tekin í notkun 2002 sem D-álman. Þetta tók nú ansi mörg ár að halda áfram með. En kannski spilaði ýmislegt inn í þar, en þegar er tekin ákvörðun að fara í byggingar, þá þurfa ákveðnir hlutir að liggja fyrir. Og við öll sem hér situm, við erum reynda með bæjarfulltrúa hérna líka, en í fjárhagsáætlun fyrir árið 2019 sem samþykkt var 7.0 var ekki gert ráð fyrir fjármagni í forhönnun við Hamarsskóla. Enda eru miklar framkvæmdir hjá sveitarfélaginu núna, en ákvörðun verkið þarf að taka þegar liggur fyrir hver kostnaðurinn er.
Faglegt mat liggur fyrir og það er fyrsta skrefið í ferlinu og það er vel. Það þarf að gera hluti, það þarf að taka á þarna. En eins og staðan í dag, og við munum ræða hér seinna á fundinum, þá eru bara ákveðna blikur á lofti, bara hér í Bæjarfélaginu út á Loðnubresti. Og ég segi bara fyrir mig, ég hefði aldrei getað tekið þessa ákvörðun á þessum fundi að halda áfram með og klára forhönnun fyrir vorið. Mér finnst þetta bara allt of stórt, þess vegna var ég ánægð með það að fulltrúarnir skyldu fresta þessari ákvörðunartöku, en mér finnst jákvætt að það ríki samstæði í málinu þetta verkefni og í samráði við formann fræðsluráðs finnst mér og við munum leggja til að reyna að koma málinu aðeins áfram á þessum fundi og ég bara ætla að vona það að fulltrúar Sjálfstæðisflokksins séu bara tilbúnir að vera með okkur í þeirri bókun sem við munum leggja fram hérna á eftir, því það var rætt á fundi fræðsluráðs að það þyrfti kostnaðartölur til að taka endanlegar ákvarðanir og ég trúði ekki að neitt hér sem situr í þessum sal sé tilbúið að ákveða það að fara í forhönnun á einhver sem að veit ekki hvað kostar eða hvað forhönnunin kostar. Ég bara, ég legg því til að við þokum málinu áfram af því það er mikilvægt. Það er aðkallandi. Það er aðkallandi aðstöðuleysi í tónlistarskólanum. Aðgengi er hræðilegt. Það er ákveðið rekstrarhagræði í að setja hlutin undir eitt þak. En í restina, í lokinu á minnisblaðinu, er líka talað að kannski þarf að gera sér grein fyrir því hvað kostar ef við myndum gera það sem þarf að gera, bæta alla þessa aðstöðu, aðgengi, byggja við eins og bæjarfulltrúi Hildur Sólveig Sigurðardóttir nefndi, byggja við tónlistarskólanum, gera þetta. Hvað kostar þessi möguleiki? Þó svo okkur finnist það minna spennandi. Til þess að taka upplýsta ákvörðun hlýtur að vera mjög mikilvægt að vita hvað hlutirnir kosta. Það er vegna þess að það er mikilvægt þó að við getum byggt, þá þurfum við líka að sjá hvenar og hvernig við getum framkvæmt og hvað hlutirnir kosta og hver þörfin er. Þakka Írisi Róbersdóttur fyrir. Eru fleiri sem vilja tjá sig? Helga Kristín Kolbeins, gjörðu svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar, gestir, forhönnun, það er greinilega að við erum ekki að tala að fara út í einhverjar arkitektatekningar á byggingunni, heldur einvörðungu, hugmyndir, hvað þarf að vera þarna inn í þessu húsi, svona fyrstu skrefin til þess að geta kostnaðargreint. Þannig að það fær ekkert á milli mála. Það var aldrei verið að tala einhverjar arkitektatekningar. Takk. Þakka Helga Kristín Kolbeins fyrir. Írisi Róbersdóttir, gjörðu svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar, samtali mínum við framkvæmdastjóra umhverfis og tæknisviðs, þá ræddi ég við hann að hann teldi að næstu skref yrðu að setja þetta í kostamat áður en þetta færi í forhönnun og það kostar talsverða peninga og það er ákveðin þarfagreiningavinna sem þyrfti að fara í stað áður en við vitum hvað við ætlum að láta forhanna. Þannig það er þess vegna sem ég lagði áherslu á það að það vantaði kannski eitt milliskref á milli. En ég tek undir það að þetta er nauðsynlegt að halda áfram með málið og við erum með breytingartillögu við afgreiðslu ráðsins. Þakka Írisi Róbersdóttur fyrir. Fleiri sem vilja tjá sig? Helga Jóhanna Harðardóttir, gjörðu svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar, gestir, ég ætla að fá með leyfi forseta að bera upp breytingartillöguna sem er við afgreiðslu fræðsluráðs fyrir Bæjarstjórn. Bæjarstjórn þakkar upplýsingarnar og vinnu framkvæmdastjóra við minnisblaðið. Bæjarstjórn felur framkvæmdastjóra umhverfis og tæknisviðs að kostnaðargreina 2 kosti. A. Annars vegar nýbyggingu og breytingar á Hamarsskóla sem myndi mæta því markmiði að bæta við fjölnota sal, rúmist lengd viðvera og tónlistarskólans innan veggja Hamarsskóla. B. Hins vegar þær framkvæmdir, endurbætur og breytingar sem þarf að gera til að bæta aðgengi, byggja upp og viðhalda því húsnæði þar sem tónlistarskólinn og frístundaverið er í dag með tilliti til bættrar þjónustu. Faglegt mat og vilji ráðsins liggur fyrir og mikilvægt að næstu skref verði tekin í kjölfar frekar upplýsinga, svo sem kostnaðargreiningar. Mál þetta er stórt í sniðum og þurfa ákvarðanir að taka mið af fjárhagslegri ábyrgð og vera í samræmi við þarfagreiningu, fjárhagsáætlun og framkvæmdaáætlun næstu ára.
þakka Helgu Jóhannu Harðardóttur fyrir. Já. Örstutt fundarhlé. Facebook eða e-mail? Lögð hefur verið fram breytingartillaga. Viljum við ræða það? Trausti Hjaltason, gjörðu svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar. Já, hér er verið að ræða þrífresta mál og það er áhugavert að það skuli síðan núna draga til tíðinda í málinu og verið að grípa fram fyrir hendur ráðsins. Hins vegar vil ég minna á það að málið var fyrst tekið upp af fulltrúum Sjálfstæðisflokksins í ráðinu og áður en fjárhagsáætlun að vinna fór af stað til þess einmitt að það væri hægt að bregðast við í fjárhagsáætlun og vera með fjármagn til þess að skoða málið. Og þá
var málinu frestað þrátt fyrir að bent hafa verið á að það væri mikilvægt að klára málið þá þar sem að það var fjárhagsáætlunarvinna að fara af stað og núna er málinu aftur frestað. Það var lagt til einfaldlega að skoða málið af einhverju alvöru og fara í kostnaðargreiningu sem er mjög eðlilegt og auðvitað geta menn síðan bara ákveðið það og það þá hægt að kannski eiga við orðalag hversu djúpt á að fara í hönnunarvinnuna, menn það er bara ákvörðun og hægt að setja ákveðna fjárhæðir í það og síðan er þá bara hægt að endur með þetta málið og taka það ákvörðun hvort menn vilja setja meira fjármagn í það eða hvað. En það er sérstakt að vera eitthvað að sveigja yfir því að það skuli ekki vera núna fjármagn í fjárhagsáætlun til þess að fara að skoða málið þegar það var búið að benda á þetta og málinu var frestað af meiri hlutanum. Hins vegar vil ég koma með tek undir bara flest allt sem að kemur fram í þessari tillögu nema ég held að sé mikilvægt að það sé inn í tillögunni smá orðalagsbreyting sem að ég ætla þá að leggja til sem sagt breytingatillögu á breytingatillögunni sem að hljómar einhvern veginn sem að hljómar svona sem sagt hún er þá óbreytt nema inn í A-lið bætist inn eftir fjölnota íþróttasals kemur Eftir fjölnota íþróttasalur, það stendur ekki hérna. Fjölnota salur, Trausti? Fjölnota salur, ásakið. Fjölnota salur kemur komma og þá skrifa, hérna stendur bæta aðstöðu mötuneytis, komma, þannig að bara bætist sáliður inn þannig á milli og að það bætist við C-liður þar sem að stendur skoða rekstrarhagræðinguna sem hlýst af því að hafa alla starfsemina í sama húsi. Að öðru leyti er annað óbreytt. Vilja að ég lesi þetta aftur? Já, grunaði það. Sem sagt við A-lið bætist orðalagið og eftir fjölnota sals bæta aðstöðu mötuneytis, komma sikur með við það og svo bætist við C-liður sem stendur skoða rekstrarhagræðinguna sem hlýst af því að hafa alla starfsemina í sama húsi. Þakka Trausta Hjaltasyni fyrir. Vil ég ræða þetta að taka fundur? Já, gott tala. Já, ég er svo fyrst að gera svo vel. Forseti, varandi þegar við ætlum að taka inn C-liðinn sem ég finnst bara gott og gilt, þá erum við náttúrulega ekki að biðja framkvæmdastjóra umhverfis og tæknisviðs að gera það. Það er í rauninni fræðslu, sá sem er yfir fræðslumálunum sem þyrfti að skoða rekstrarhagræðir, þannig þá þyrftum við að bæta við í tillöguna fyrir framan að ákveðin aðili myndi skoða A- og B-lið og annar framkvæmdastjóri myndi skoða C-lið. Þannig að þú veist, við þurfum þá að breyta því þar fyrir ofan, af því að framkvæmdastjóri framkvæmda er ekki að fara í það. Já. Það er þá að hafa það að viðeigandi framkvæmdastjórar eða bæta á því liðinu. Við þurfum að finna bara eitthvað út með orðalagið með það. Þakka Íris Róbersdóttur fyrir. Fleiri? Hvað er til það? Hvað segir sem ég? Trausti Hjaltason, gjörðu sæl. Hvað er það sem hann krasnar? Forseti bæjarfulltrúar, mig grunaði nú að þessi athugasemd kemur fram og ánægilegt að hún skyldi koma fram. Ég er bara henni sammála og legg þá til að C-liður hljómi svo að framkvæmdastjóra fræðslusviðs verði falið að skoða rekstrarhagræðinguna sem hlýst af því að hafa alla starfseminni í sama húsi. Þakka Trausta Hjaltasyni fyrir. Það er bara mötuneytis. Fleiri sem vilja ræða þetta? Hvað er það sem Trausti skrifaði inn? Ef það taka smá fundarhlé meðan við klárum? Nei, guð. Trausti? Eigum við þá bara Já, ok.
breytingatillagan við, já, ég ætla bara eigum ekki bara að breyta tillögunni. Já. Já, það breytir til okkur. Já, það það ekki. Breyta henni og gera. Eru þeir á þessu línu líka? Maður skrifa inn í þetta? Já. Þannig við bara breytum breytingatillögunni. Breytum breytingatillögunni. Ég lesi hana bara aftur. Það er sko svo því umhverfið er talið sko umhverfistæðinsins og svo kemur inn í síðan framtíð og fræðslusins. Það er allt í lagi, þá er vinnur farin hitt og Eru bæjarfulltrúar tilbúnir að greiða atkvæði? Kannski lesa hann upp áður? Breytingatillögunni í heild sinni. Íris Rópsdóttir, gjörðu svo vel. Forseti, þá les ég breytingatillögunni eins og hún lítur út núna. Bæjarstjórn þakkar upplýsingarnar og vinnur framkvæmdastjóra við minnisblaðið. Bæjarstjórn felur framkvæmdastjóra umhverfis- og tæknisviðs að kostnaðargreina 2 kosti. Annars vegar nýbygging og breytingar á Hamarsskóla sem myndi mæta því markmiði að bæta við fjölnota sal, bæta aðstöðu fyrir mötuneyti og rúma lengda viðveru og tónlistaskólan innan veggja Hamarsskóla. B. Hins vegar þær framkvæmdir og endurbætur og breytingar sem þarf að gera til að bæta aðgengi, byggja upp og viðhalda því húsnæði þar sem tónlistaskólan og frístundaverið eru í dag með tilliti til bætta þjónustu. C. Svo er þið framkvæmdastjóra fræðslusviðs falið að skoða rekstrarhagræði sem hlýst af því að hafa alla starfseminni í sama húsi. Leggjum þetta hér fram breytingatillögur afgreiðslu ráðsins. Þakka Írisi Rópsdóttur fyrir. Skulum greiða atkvæði breytingatillöguna. Jóna, var ég ekki að lesa restina? Ég las ekki restina. Hún hætti bara til síðan, það er þarna endir á breytingatillögunni. Mátt lesa hana bara fyrir mig. Skal klára að lesa breytingatillöguna. Faglegt mat og vilji ráðsins liggur fyrir og mikilvægt að næstu skref verði tekin í kjölfar frekara upplýsingar samkvæmt kostnaðargreiningar. Mál þetta er stórt í sneiðum og þurfa ákvarðanir að taka með að fjárhagslegri ábyrgð verið í samræmi við þarfa greiningu, fjárhagsáætlun og framkvæmdaáætlun næstu ára. Svo vel. Þá skulum við greiða atkvæði breytingatillöguna. Þeir bæjarfulltrúar sem eru samþykkir. 7 bæjarfulltrúar samþykkir. Hildur Sólveig Sigurðardóttir, gjörðu svo vel. Já, ég fagna því sannarlega að þetta mál sé komið í þennan farveg og bara óska bæjarfulltrúum til hamingju með að hafa tekið þá ákvörðun en vil leggja jafnframt eftirfarandi bókun fram. Sjálfstæðisflokkurinn samþykkir breytingatillögun og lýsir yfir ánægju með að tekið sér jákvætt í tillögu fulltrúa Sjálfstæðisflokksins í fræðsluráði viðbyggingu við Hamarsskóla en lýsir jafnframt yfir vonbrigðum með að meirihluti fræðsluráðs hafi ekki verið undirbúinn fyrir ákvarðanatöku á síðasta fundi ráðsins þegar minnisblaðið lá fyrir, né geta tekið undir eða lagt fram breytingatillögu við tillögu Sjálfstæðisflokksins á fundi fræðsluráðs. Að taka ákvörðun sem þessa á fundi bæjarstjórnar eftir frestun afgreiðslu málsins hjá fræðsluráði grefur undan valdheimildum og hlutverki ráðsins. Takk fyrir. Hildur Sólveig Sigurðardóttir fyrir.
Við skulum fara í liðir 2 til 5 sem liggja fyrir til staðfestingar. Bæjarfulltrúar gefa atkvæðamerki sitt sem eru því samþykkir. Það eru 7 atkvæði. 4. mál, umhverfis- og skipulagsráð nr. 299. Það eru liðir 1 til 6 sem liggja fyrir til staðfestingar. Bæjarfulltrúar gefi atkvæðamerki sitt sem eru því samþykkir. Það eru 7. Næsta mál, 5. mál, fjölskyldu- og tómstundaráð nr. 223. Það hefur óskað eftir umræðu í öðrum lið sem frístundastyrkur. Liggur fyrir til umræðu og staðfestingar. Frístundastyrkur, umræður frístundastyrkin. Niðurstaða. Fulltrúar minnihlutas í fjölskyldu- og tómstundaráði leggja fram eftirfarandi bókun. Fulltrúar Sjálfstæðisflokksins í fjölskyldu- og tómstundaráði harma þá ákvörðun IBVF íþróttafélags að hefja gjaldtöku í boltaskóla IBVF í beinu framhaldi breytinga á aldursviðmiði frístundastyrk Vestmannaeyjabæjar niður í 2 ára aldur. Undir þetta rita Gísli Stefánsson og Páll Marvin Jónsson. Fulltrúar minnihlutans óskuðu eftir umræðu og orðið laust. Hildur Sólveig Sigurðardóttir, gjörðu svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar, gestir. Það var tekin ákvörðun í rauninni aukningu og útvíkkun á fyrirkomulagi varðandi frístundastyrkin. Að hann myndi ná frá 2 ára aldri og upp að 16 ára og eftir ábendingar og tillögur frá Sjálfstæðisflokknum var frístundastyrkurinn víkkaður enn frekar upp að 18 ára aldri. Svo áttu sér stað í aðdraganda frístundastyrksins ákveðnar umræður varðandi meðal annars hæfi aðila og annað slíkt, og í þeirri umræðu að þá fór formaður bæjar á sérstaklega mikinn í því að tala um það að þetta fyrirkomulag væri þannig að þannig í rauninni háttað að hér væri bara að ræða beina greiðslu nánast til foreldra til þess að létta undir með þeim, til þess að létta undir kostnaði með barnafjölskyldum, og tala um það að þetta mál tengdist á engan hátt neinu hagnaði félagana, eins og þetta væri í rauninni einfaldlega væri bara að fara að koma niður í vasa barnafjölskyldna og myndi nýtast þeim, og við værum að gera í rauninni þeim greiða en ekkit endilega félögunum sjálfum sem að styrkin þykja, sem auðvitað þetta styrkir rekstrargrundvöllin hjá, það enginn að tala neitt um annað. Og nú bara það komið fram, og það kom fram í rauninni fyrir áramót þegar að framkvæmdastjóri IBF íþróttafélags bæði skrifaði á samfélagsmiðla og í rauninni ætlaði að taka upp ný gjöld fyrir þennan aldurshóp út af þessari frábæru ákvörðun og út af þessu fyrirkomulagi að leggja til frístundastyrk fyrir 2 til 6 ára börn. Og þess vegna ætluðu þeir núna að fara að taka upp ný gjöld, og það bara, svoleiðis var máli sagt og svoleiðis var það lagt fram að út af þessari ákvörðun að þá var farin að ákveða að taka upp ný gjöld. Og það nú einu sinni þannig að í rauninni reglum frístundastyrkin að þá skilyrði fyrir áframhaldandi samstarfi frá ári til árs að samstarfsaðilar hækki ekki gjaldskrá sína umfram eðlilega vísitöluhækkun á ári hverju. Og vissulega stendur ekkert inn í þessum reglum það að tengdir aðilar megi samningsaðilar megi ekki taka upp ný gjöld, en allir sem að vilja skilja anda þessara reglna hljóta að sjá það að þetta kannski samræmist ekki alveg. Og það líka svolítið sérstætt í ljósi þess að í rauninni held ég á fundunum áður hjá sama ráði var verið að fjalla óeðlilega hækkun hjá einkafyrirtækinu Hressó sem var nánast sama krónutala, og það var hægt að gagnrýna það, en það var ekki hægt að taka undir þessa bókun. Málið það ef við skoðum bara einstakling sem með barnið sitt til dæmis í Fimleikafélaginu Rán og að borga þar yfir 40.000 krónur í árgjöld. Viðkomandi var með barnið sitt hugsanlega líka í boltaskóla IBVF. Núna
eftir að þessi gjöld eru komin fram að þá þurfa foreldrar að velja á milli hvora íþróttina ætla ég að láta barnið mitt stunda. Þannig að með þessu fyrirkomulagi er verið að þrengja valmöguleika foreldra nema þeir fari í meiri kostnaðar útlát. Þannig að ég tel þetta fyrirkomulag ekki til bóta. Þakka Hildur Sólveigu Sigurðardóttur fyrir. Það eru fleiri sem vilja taka til máls. Helga Jóhanna Harðardóttir, gjörðu svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar og gestir. Þann 1. október þá tóku reglur frístundastyrksins breytingum þegar aldursviðmið styrksins voru lækkuð frá 6 ára niður 2 ára. Í nóvember kemur tilkynning frá IBVF að þeir ætli að setja gjald í boltaskólann en hættu svo við og létu þá vita að það yrði sett gjald eftir áramót. Það komu umræður þar sem á fundinum, þar sem það var fulltrúar Sjálfstæðisflokksins í ráðinu, báðum umræður þetta mál. Og á fundinum kom í ljós, var okkur greint frá því að samkvæmt IBVF íþróttafélagi þá væri málin stödd þannig að þeim að boltaskólinn væri annarkvort að fara að hætta eða þurfti að setja gjald á. Og það var ástæðan fyrir því að okkur fannst ekki, eða okkur í meirihlutanum fannst ekki endilega vera svona ástæða til að vera bóka neitt meir það. Í reglunum, eins og Hildur Sólveig talaði hérna áðan, að talaði að megi ekki hækka gjaldskrá sína umfram eðlilega vísitöluhækkun. Það eins og Hildur Sólveig Sigurðardóttir, afsakið bæjarfulltrúi, hún segir hér að það ekkert í reglunum um gjaldtöku. Mögulega þurfum við að setja nýtt gjald á, mögulega þurfum við kannski bara að skoða orðalag í reglunum og yfirfara það. Það getur vel verið. En getum við ætlast til þess að íþróttafélag bjóði þjónustuna sinna frítt þegar aðrir eru ekki að bjóða hana, eru að rukka fyrir þjónustuna? Er það okkar að vera ætlast til þess? Það mín spurning. Og já, ég tel allavega að bara gjaldið sé mjög hóflegt þegar maður skoðar gjald sem annars staðar á landinu. Þá þetta, já, að mínum að þetta mjög hóflegt gjald. Þannig að, takk. Takk Helgu Jóhanna Harðardóttir fyrir. Eru fleiri sem vilja taka til máls? Íris Ómarsdóttir, gjörðu svo vel. Forseti, ég var mjög hugsi því ég sá þessa bókun. Mér finnst mjög sérstakt, ég get alveg keypt rök umræður og ýmislegt sem að varða kostnað og það dýrt að vera með börn í íþróttum og allstaðar og allavegna afþreyingu af því að gjaldin náttúrulega líka fyrir, þetta ekki bara íþróttir, þetta tónlistaskólinn sem getur verið niðurgreiddur líka og annað og það var tekin umræða þetta á sínu tíma. Ég eiginlega, ég hissa og ég döpur að það skuli vera bókað í ráði sem fer með málefni íþróttafélaga gegn einu íþróttafélagi. Og mig langar að því að Helga Jóhanna Harðardóttir kom hérna inn að gjaldið væri hóflegt, það kostar 68.000 að vera með börn hjá FH í boltaskólanum, það ekki styrkur á þennan aldur. Foreldrum gefinn kostur á því að vinna fyrir 24.000 á einhverjum mótum. Það sem að ég er með spurningu. Ég er með spurningu til bæjarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins. Finnst ykkur að IBVF íþróttafélag, eitt félaga af þeim sem bjóða upp á tómstundur og afþreyingu fyrir börn eigi að veita ókeypis þjónustu? Ég veit að sem fyrrverandi formaður í þessu félagi að félagi greiði tugi milljóna með rekstri yngri flokkana. Og það er mjög langt síðan að fara að tala um að setja gjald á hana boltaskóla. Ég er búin í stjórn félagsins síðan 2013 og það var á hverju einasta ári tekið að það átti að reyna að taka þetta 1 ári viðbót. Þetta kostar félagi stórpenning og ég bara veist rosalega sérstakt að við séum með fólk hér í bæjarstjórn, íþróttafélög rekin að hugsjónafólki og það enginn sem að græða því að reka íþróttafélag, að við séum með
bæði einn að minnsta kosti bæjarfulltrúi og búin að taka undir bókunina og það situr fólk þarna sem að bóka, ef þetta verið almenn bókun, þeir taka félagi sérstaklega út og harma hitt og þetta. Þú veist, ég bara tek og sérstaklega langar mér að beina spurningunum minni til Trausta Hjartarsonar. Ert þú sammála því að IBF er að bjóða ókeypis þjónustu í Boltaskólanum og greiða með því? Og svo ætla ég að benda á það að þetta var 18% hækkun sem er langt umfram vísitölu í Árhúsum. Það er Ísar Ágústsdóttir fyrir, fleiri sem Helga Kristín Kolbens, Gjórsvæl. Íþróttastyrkur fyrir svona ung börn, ég var ekki sammála því en þetta er raunveruleikinn. En það sem ég myndi ekki verulega miður að þetta breyti, að það sem að ég hefði viljað að svona styrkur myndi gera, að foreldrarnir gætu veitt börnunum sínum meira. Þannig að þið væri ekki á sama stað þó að styrkunum sé komin eins og þeir eru. Er þetta skiljanlegt? Eða sem sagt að þeir geti veitt börnunum meira. Og ég hef séð þetta, þó að með leyfi forseta, málinu, þetta er svolítið óskilt mál, má ég aðeins koma inn á það. Ég hef séð þetta svolítið með menntastyrki. Ég er í menntastofnun sjálf. Að eftir að stéttarfélög fóru að veita félagsmönnum styrki til menntunar, þá hækkuðu öll námskeiðsgjöld. Og maður bara smeykur að sjá það sama gerast, ég er ekki að segja að hafi endilega gerst, þegar það koma svona styrkir til fólks. En ég hefði gjarnan viljað að foreldrar hefðu getað veitt börnunum sínum meira. Þakka Helgu Kristínu Kolbens fyrir, fleiri sem vilja taka til máls. Trausti Hjaltason, Gjórsvæl. Forseti, bæjarfulltrúar. Bæjarstjóri kemur hér upp og talar að það sé óeðlilegt að það sé bókað eitt íþróttafélag umfram annað. En í sömu ræðu nefnir hún hvað eitt íþróttafélag á landinu að rukka fyrir félagsmenn sína í einhverju grein og finnst það í lagi. Við erum auðvitað að fjalla málefni samfélagsins og það sem að þetta mál snýst að sveitafélagið að gera eitthvað fyrir bæjarbúa til þess að auka þjónustu við bæjarbúa og kemur með leið til þess að hjálpa foreldrum og börnum til þess að auka við eða auðvelda þátttöku þeirra í tómstundum og íþróttum. Og á sama tíma kemur félag og bregst við á þennan máta eins og búið að rekja hér. IBF íþróttafélag að vinna frábært starf og hefur unnið frábært starf. Ég hef starfað hjá IBF íþróttafélagi og ég veit að það að gerast svo margt hjá þessu félagi að ég held að fáir gerir sér grein fyrir öðru sem að hafa starfað eitthvað fyrir félagi. Það er alveg varla haldinn viðburður hér í bæ á þess að íþróttafélag komið eitthvað af þeim viðburði. Og þetta er félagið okkar allra og ég hugsa að allir bæjarbúar tengist félaginu einn eða annan hátt. Þannig að auðvitað snýst þetta ekki að bæjarfulltrúar séu eða nefndamenn séu eitthvað á móti félaginu eða eitthvað slíkt. Hins vegar er bara verið að benda hér á fyrir að tala orði íbúa að þetta er rödd íbúa, við erum að einhverju leyti framlenging á rödd íbúa hér í bæjarstjórn og það er bara verið að benda á eitt vinkil í þessu máli og líka kannski verið að benda á það sem var búið að benda á þegar var verið að taka þessa ákvörðun að fara með þennan styrk niður í þennan aldur og þetta er kannski bara eitthvað sem er til umhugsunar fyrir okkur bæjarfulltrúa þegar það er verið að grípa svona inn í og veita einhverja ákveðna styrki til einhverja ákveðna þátta hvaða afleiðingar það hefur. Það eru reglur þennan styrk og líkt og bæjarfulltrúi Hildur Sólrún kom hér inn á orðalagið eins og hér var tíundað og bæjarfulltrúi Helga Jóhanna talar að þá sé kannski ástæða til að breyta því orðalagi og sem að gefa þá í skyn að mögulega hafi
verið farið eitthvað gegn því orðalagi og ef að svo þá náttúrulega þarf að fylgja reglunum eins og núna og breyta það áður en þetta er gert en ég hins vegar bara svona almennt ánægður með að það skulle vera að ýta undir tómstundar og íþróttaiðkun og var fylgjandi því og það áfram og áfram mikill stuðningsmaður IBF íþróttafélags og finnst þau vera að vinna frábært starf. Þakka Trausta Hjaltasyni fyrir. Hildur Sólveig Sigurðardóttir, gjörðu svo vel. Takk fyrir þetta. Ég forseti bæjarfulltrúar gestir. Ég tek undir orð Trausta Hjaltasonar og ég vildi leiðrétta það sem kom fram hér í máli bæjarstjóra að við varum að taka hérna eitthvað eitt félag út fyrir kassan. Einmitt í upphaflegri umræðu frístundastyrkinn að þá tókum við nú umræðu annað félag, fimleikafélagið Rán og eins og ég kom inn á áður vanhæfi, okkar mati vanhæfi formanns á þáverandi tíma. Þannig að við erum ekki að taka IBVF eitthvað út fyrir eitthvað mengi. Það engin hafin yfir gagnrýni eða umræðu. Af hverju ættu við sem bæjarfulltrúar ekki eðlilega að ræða eða tala eða bóka skoðanir okkar alveg sama hvaða félög er að baki. Það rýrir ekkert það álit sem við höfum á félaginu. Og ég held að flesti bæjarfulltrúar hafa einhver leyti komið fram og komið fyrir og starfað fyrir félagið og unnaði mikið. Þannig að það má ekki vera að reyna að leggja þetta einhvern veginn þannig út að við séum á einhvern hátt á móti félaginu. Aðra eins fásinu hef ég bara ekki heyrt. En málið samt það varð óánægja með þetta. Þetta var náttúrulega bara augljóst að þarna rennur þessu upphæð beint inn í félagið og í rauninni að valda því að foreldrum með þrengri kostur settur varðandi úrræði fyrir tómstundir barna sinna. Ef að þetta var raunverulega ástæðan að þetta var orðið svona íþyngjandi, þá hefði bara sjálfsögðu framkvæmdastjóri félagsins átt að fara þess að leit við sveitafélagið að við myndum koma einhvern veginn og hlaupundi bagga í stað þess að það myndi bitna á barnafjölskyldum eða tómstundar úrræðum barna þeirra. Ég ætla að leggja fram bókun. Hún svo afsakið. Bæjarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins taka undir bókun fulltrúar Sjálfstæðisflokksins í fjölskyldu- og tómstundaráði en í kjölfar upptöku frístundastyrks fyrir 2 til 6 ára voru tekin upp ný gjöld af hálfu IBF íþróttafélags fyrir yngstu börnin sem nema styrkupphæðinni. Takk. Þakka Hildur Sólveig Sigurðardóttir fyrir. Íris Róbertsdóttir, gjörðu svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar, bara að því að Trausti var að segja að ég væri að taka eitt félag út úr, þá þetta opinber gjaldskrá frá FH og ég nefndi það bara sem dæmi með að því vorum að tala fjárhæðir hérna áðan. Þetta ekkert leyndarmál sem verður að segja frá. En ég náttúrulega bara mjög hissa á þessari bókun en það þeirra mál, en ég glöð og ánægð með þá þjónustu sem íþróttafélög í Vestmannaeyjum að veita og ég tel það hlutverk okkar að sjálfsögðu að vera að tala fyrir máli fólksins sem hérna. Við viljum fjölbreytt framboð á tómstundum og íþróttum fyrir börnin okkar og styrkurinn að sjálfsögðu hugsaður til að létta undir og þar eru til alveg langar ræður frá fyrrverandi og núverandi bæjarfulltrúum Sjálfstæðisflokksins hvernig hann hugsaður. Hann var alls ekki hugsaður til að greiða fyrir tómstundir frá A til Ö. En ég tek undir það leiðilegt að þú telur þig hafa getað nýtt styrkin öðruvísi, en það breyti því samt ekki að það komið fyrirkomulag og reglur sem að allir samþykktu, en ef að við höfum áhyggjur af þessum reglum að þá bara endurskoðum við þær. Þetta ákvæði með nýja gjaldið búið að vera þá vanta lengi í þessar reglur, að því reglunum var bara, það var bara þetta viðbætur við það núna. En ég með bókun, fyrirkomulag og upphæð frístundastyrkja á að vera í endurskoðun árlega.
Það fyrirkomulag, styrkur til 2 til 18 ára sem samþykkt var við gerð fjárhagsáætlunar hefur tekið gildi og unnið samkvæmt því og þykir rétt að gera það út árið 2019. Við gerð fjárhagsáætlunar fyrir árið 2020 má endurskoða fyrirkomulagið bæði með tilliti til aldurs og fjárhæðar. Þakka Íris Róksdóttur fyrir. Það eru fleiri sem vilja taka til máls undir þessum lið. Hver með bókunina? Ég ætla að lesa hana upp aftur. Fyrirkomulag og upphæð frístundastyrkja á að vera í endurskoðun árlega. Það fyrirkomulag styrkur til 2 til 18 ára sem samþykkt var við gerð fjárhagsáætlunar hefur tekið gildi og unnið samkvæmt því og þykir rétt að gera það út árið 2019. Við gerð fjárhagsáætlunar fyrir árið 2020 má endurskoða fyrirkomulagið bæði með tilliti til aldurs og fjárhæðar. Eitthvað tjá sig? Hildur Sólveig Sigurðardóttir gjör svo vel. Bæjarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins taka undir þessa bókun? Bara látum bókuna. Þakka Hildur Sólveig Sigurðardóttir fyrir. Vilja fleiri tjá sig? Svo virðist ekki vera að við skulum greiða atkvæði. Bæjarfulltrúar gefa atkvæðamerki sitt sem eru því samþykkir. Sjö bæjarfulltrúar samþykkir. Þá förum við í lið 1 sem liggur fyrir til staðfestingar. Bæjarfulltrúar gefa atkvæðamerki sitt sem eru því samþykkir. 7 bæjarfulltrúar eru því samþykkir. Næsta mál er 7. mál. 7. mál bæjarráð nr. 3092. Það er liður 1 sem liggur fyrir til staðfestingar. Bæjarfulltrúar gefa atkvæðamerki sitt sem eru því samþykkir. 7 bæjarfulltrúar eru samþykkir. Við erum komin í mál 7. Bæjarráð nr. 3093. Það hefur óskað eftir umræðu í 4. lið sem er umsögn og frumvarp til laga breytingu á lögum kosningar til sveitarstjórnar, kosningaaldur, mál nr. 356, liggur fyrir til umræðu og staðfestingar. Umsögn frumvarp til laga breytingu á lögum kosningar til sveitarstjórna, kosningaaldur, mál nr. 356. Samband íslenskra sveitarfélaga hefur óskað eftir umsögn Vestmannaeyjabæjar á frumvarpi til laga breytingu á lögum kosningar til sveitarstjórna þess efnis að kosningaaldur verði lækkaður niður í 16 ár. Niðurstaða: bæjarráð telur mikilvægt að samræma réttindi ákveðnum aldri og eðlilegt sé að kosningaaldur og kjörgengi fylgi sjálfræðisaldri. Samband íslenskra sveitarfélaga leggur áherslu á að sveitarstjórnarmenn taki afstöðu til málsins og beinir bæjarráð því til bæjarfulltrúa í Vestmannaeyjum að koma afstöðu sinni áleiðis við sambandið. Samþykkt með 2 atkvæðum H-lista og E-lista gegn 1 atkvæði D-lista. Tillaga að afgreiðslu: fulltrúi Sjálfstæðisflokksins í Vestmannaeyjum leggur fram eftirfarandi tillögu. Bæjarráð Vestmannaeyja veitir jákvæða umsögn við frumvarpi til laga breytingu á lögum kosningar til sveitarstjórna, mál nr. 356, þar sem lagt er til að færa kosningaaldur úr 18 árum niður í 16 ára aldur. Oftar en ekki er það yngra fólki sem leiðir eldri kynslóðir áfram til framtíðarinnar með hugmyndum sínum jafnrétti og lýðræði með því að veita ungu fólki á aldrinum 16 til 18 ára kosningarétt yrði stigið stórt skref í þá átt að efla rödd ungs fólks í samfélaginu sjálfu til heilla, auk þess sem yngra fólk fengi þar tækifæri til að móta líf sitt og framtíð á sama hátt og aðrir borgarar sem greiða skatta. Jafnframt hvetur bæjarráð Vestmannaeyja löggjafann til að færa kosningaaldur einnig niður í 16 ára aldur þegar kosið er til Alþingis. Samþykkt með 1 atkvæði D-lista, fulltrúar H- og E-lista sátu hjá.
Fulltrúa minnihlutans óskað eftir umræðu og orðulaust. Trausti Hjaltason, gjörðu svo vel. Bæði fulltrúar, gestir. Ég persónulega þykir þetta afar skemmtilegt mál og hér var verið að óska eftir áliti Vestmannaeyjabæjar á því að færa kosningaraldur niður í 16 ára og sem að ég er og hef verið sammála og enda eru 16 ára einstaklingar farnir að greiða skatt og er sjálfsagt að þeir taki afstöðu til þess í hvað skattpeningar þeirra eru notaðir og þetta er svona mál sem að er bara gaman að heyra líka hvað aðrir hafa að segja þetta er svona ekta mál að taka á kaffistofunni og ræða fram og tilbaka og það bara að minnsta kosti finnst mér þetta skemmtilegt mál og ég lagði þess vegna fram tillögu að við myndum samþykkja frumvarpi sem er verið að leggja til að Alþingi er að leggja til og það sem er verið að færa aldurinn niður og í 16 ár og sú tillaga var samþykkt sem var ánægjulegt og þess vegna vona ég bara að bæjarfulltrúar séu á sömu línu með það. Þakka Trausta Hjaltasyni fyrir. Eru fleiri sem vilja taka til máls? Hildur Sólveig Sigurðardóttir, gjörðu svo vel. Já, forseti, bæjarfulltrúar, gestir og áhorfendur. Þetta er, líkt og Trausti segir, þetta er hrikalega skemmtilegt mál. Þetta er, eins og við sáum á fundi, bæjarstjórnarfundi unga fólksins, að þá að mínu mati kosningaréttur fyllilega erindi við unga kjósend eða ungt fólk og ég er hlynnt í persónlega að 16 ára ungmenni fái kosningarétt líkt og Trausti kom inn að þá eru þau vissulega farin að leggja sitt fram til sveitarfélagana og eðlilegt að þau hafi einhvers konar geti tekið ákvörðun það hvernig meðvitað ákvörðun það hvernig ráðstöfun þeirra fjármuna eða hvaða aðilar verði til ráðstöfunar þeirra fjármuna. Það sem ég hef sett spurningamerki við og er eins og kemur fram í umsagnarbeiðninni frumvarpið að þá voru gerðar breytingar á frumvarpinu þar sem er í rauninni lagt til að slitið sé í sundur kosningaréttur og kjörgengi þar sem hugsanlega sé óeðlilegt að 16 ára ungmenni sem eru ekki sjálf orðin fjárráða séu að í rauninni véla með og hafa áhrif á fjárráð og fara með fjármál sveitarfélag. Þannig að ég skil þann punkt vissulega en er hlynnt tillögu bæjarráðsmannsins Trausta Hjaltason sem hann leggur hérna fram. Það sem mér finnst samt svolítið skrítið í þessu máli að það er bara annars vegar komin þessi tillaga hvernig var þetta að í rauninni kemur H.E. með það með bókunina að kosningaréttur skuli fylgja sjálfræðisaldri sem er 18 ára og samþykkir hana og Trausti andmælir henni eða greiðir henni ekki atkvæði. Nei, hann samþykkir hann ekki. Svo kemur Trausti fram með sína tillögu sem að hann einn samþykkir og aðrir sitja hjá, þannig að hans tillaga er samþykkt og hans tillaga gengur vissulega lengra. Þannig að ég vill bara líka að það sé alveg augljóst að umsögnin hans Trausta er það sem við erum að fara að kjósa greiða atkvæði af því að þarna er í rauninni tvær ósamrýmanlegar tillögur sem eru bókaðar inn í sama lið og eru í algjörri mótsögn með sjálfa sig, þannig að mér finnst þetta svona svolítið áhugavert og verður forvitnilegt að sjá hvernig
hvernig þessu máli horfir við öðru. Takk. Þakka Hildur Sólveigu Sigurðardóttur fyrir. Íris Róbersdóttir gjör svo. Forseti, bæjarfulltrúar. Það gætir ákveðnis misskilnings hjá bæjarfulltrúum sem hafa komið hér upp og talað. Þetta er umsögn. Við erum ekki að samþykkja lög eða frumvarp, við erum að senda umsögn við lagafrumvarp inn til sambands sveitafélagana, ekki til Alþingis, við erum 1 af 74 sveitafélögum. Ástæðan fyrir því að báðar þessar tillögur eru í rauninni samþykktar í bæjarráði er ósköp einföld. Bæjarráðsmaðurinn Trausti Hjaltason hefur kannski getað upplýst ykkur um það. Við óskuðum eftir því að hann myndi bæta við vegna þess að mér svolítið sérstakt þegar bæjarfulltrúar að gefa sér það að þegar við viljum samræma kjörgengi og kosningarétt að það sé við 18 ára. Það má lækka sjálfræðisaldurinn í 16 ára, sko. Það er hægt að leggja það til og það stendur ekkert neinn 18 ára. Við viljum benda sambandinu á það í þeirri athugasemd að færa hann aldur niður, að því mér finnst rosalega ósanngjarnt. Hvernig ætla þú að nálgast 16 ára kjósanda sem er ekki lögráð? Þú veist, þá bara að færa þessi aldur á bara að vera á saman leið, þetta á bara að vera þá 16 ára yfir línun. Þú mátt ekki eins og senda póst. Þegar barnið þitt er að taka bílpróf, þá far þú öll gögn á að senda póstinn og foreldrana kosningapóstinn. Það á bara samræminan aldur og ekkert við 18 ára, við lögum það aldrei til. Það var aldrei lagt til þarna inn í bæjarráði. Trausti var ekki tilbúin að gera breytingar á sinni tillögu og hann getur staðfesta þegar hann kemur á eftir með það að bæta þessu við að við legðum áherslu að færa þennan aldur saman. Þess vegna var þetta bókað svona, það er lýðræðislegt, þetta er umsögn frá fulltrúum sveitafélagsins og það er bara skýrt og það er ekkert, engin tillaga sem gengur lengra en önnur, heldur þetta sjónamið sveitafélagsins, þeirra fulltrúar sem sitja í bæjarráði sem koma þarna fram og það er lýðræðislegt að koma öll fram. Og það er mjög eðlilegt að tillaga Trausta komi að sjálfsögðu fram líka að því að ég er alveg sagt í það að það er fullt af ótrúlega flottum krökkum, sumir meira sér kannski yngri en 16 ára þó sem ekki að leggja það til, sem hafa fullan hug á að taka þátt í stjórnmálum og eiga að geta haft eitthvað það að segja. En ég er bara á því að þau eiga að hafa kjörgengi líka. Að þau eiga að geta búið sér fram og eiga að geta tekið fullan þátt. Þannig tillagan snér bara það að þetta á að fylgjast að, vildu koma þeim athugasemdum, sambandi hefur þú geta gert þær athugasemdum við frumvarpið. Ég hef ekki að búa að taka drögin fyrir, þau voru tekið núna 22. hjá stjórnsambands íslenskra sveitafélaga, drögin að umsögninni þeirra. En mér finnst þetta bara gott að þessi sjónamið komið fram og ég ætla að vona það að einhverjir hafa enn sterkari sjónamið, þá geta bæjarfulltrúar líka sendt sjálfur. Þannig mér finnst þetta bara, og þetta er ekki að ganga lengra eða neitt, þetta heldur fer þetta allt áfram, allar þessar tillögur, allar þessar ábendingar, það er hvergi talað að sjálfræðisaldurinn eigi að vera 18 ára. Þakka Írisi Róbersdóttur fyrir. Fleiri sem vilja tjá sig. Vilt þú tala? Helga Kristín Kolbeins, gerur svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar, kosningaaldur ungmanna. Auðvitað eru, eins og hefur komið fram í máli, bæjarfulltrúar Trausta Hildar og bæjarstjóra Írisar fullt af ungmennum sem hafa mjög mikinn áhuga á sínu nærsamfélagi og mjög eðlilegt að þau fái að kjósa. Þetta með að vera ekki orðin sjálfráða, þetta náttúrulega skapar vissa svona konflikta, svona vissa árekstra getur gert það, en við erum ekkert fyrsta landið í heiminum sem hefur prófað þetta. Það er búið að prófa þetta í landi í Noregi, svo ég tali bara alveg hreint út. Það er búið að prófa þetta þar og það gekk bara þokkalega, það allavega skaðaði þau ekki, en þeir hættu við það. Þannig að ég er búin að vera að skoða þessar rannsóknir á kosningaaldri og við erum svona mikið að spá í því hvað er gott. En í Noregi þá skaðaði þetta ekki börnin. Þannig ef maður lítur á þetta með þeim gleraugum þá finnst mér alveg sjálfsagt að leyfa þeim að fá réttindin smá saman og prófa að kjósa
16 ára og það þarf ekkert endilega að fara saman við kjörgengi. Þakka Helga Kristínu Kolbens fyrir fleiri sem vilja tjá sig. Trausti Hjaltason, gjörðu svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar. Þegar þetta var rætt í bæjarráði og yfirskrift málsins umsókn frumvarp til laga breytingar á lögum um kosningar til sveitarstjórna og svo kemur fram í textanum að það sé vera óskað eftir umsókn þetta, það sem það sé vera að leggja til að lækka kosningaldur niður í 16 ár og ég legg fram afgreiðslutillögu sem eins og hefur komið fram hefur verið samþykkt þar sem að ég tek undir það að kosningaldur sé lækkaður úr 18 ára í 16 aldur og sú tillaga fjallar það að bæjar á Vestmannaeyja veiti jákvæða umsögn og þar af leiðandi þá bæjar á Vestmannaeyja að fara að veita jákvæða umsögn ef þetta samþykkt hér og síðan önnur tillaga sem að ég greiði atkvæði gegn þar sem að kemur fram að það sé ákveðum aldri sé eðlilegt að kosningaldur og kjörgengi fylgis sjálfræðisaldrinum. Það hvorki tekið fram hvort það eiga meðast við 16 ára eða 18 ára þannig að það er nú ekki mjög skýrt orðað þá að minnstakosti sem menn þurfi þá bara að túlka það þannig að mér finnst bara umsögnin vera veik og ég held að við eigum að gefa skýr skilaboð hvað okkur finnst í þessu annarkvort erum við þá bara sammála því að lækka kosningaldur niður í 16 ára eða ekki og ég tel að sú tillaga sem hér komið fram sé skýr en auðvitað öllum frjálst að senda inn tillögu, það líka almenningi frjálst að senda inn tillögu og svo framvegis, það hefur verið að biðja afstöðu sveitafélagsins ekki til sambandsins nei, til Alþingis geta allir lagt fram sitt álit þannig að auðvitað getum við öll gert það og svo mun sambandið auðvitað koma þessu áleiðis til Alþingis vantanlega hvað sveitafélögunum finnst þetta þannig að það Þakka Trausta Hjaltasyni fyrir, vilja fleiri tjá sig? Við skulum greiða til atkvæða. Fyrst niðurstöðuna. Við ætlum að greiða til atkvæða fyrst niðurstöðuna. Gjörðu svo vel, Hildur Sól Sigurðardóttir. Breytingartillögu við hvað? Við umsókninni. Ég get ekki bara komið og lagt fram tillögu. Nei, bara, þú veist. Það nokkuð augljóst eins og hefur komið fram í máli hér að þessi bókun ekki að senda einskæra eða sameinaða afgreiðslu eins og verið að óska eftir að sé komið á framfæri og aðrar bæjarstjórnir hafi getað komið sér saman og sent umsagnir Þess vegna til að taka af allan vafa þá leggja bæjarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins eftirfarandi afgreiðslutillögu fram til atkvæðagreiðslu bæjarstjórnar. Bæjarstjórn Vestmannaeyja veitir jákvæða umsögn við frumvarpi til laga breytingu á lögum kosninga til sveitarstjórna, mál nr. 356. Þar lagt til að færa kosningaaldur úr 18 árum niður í 16 ára aldur. Oftar en ekki það yngra fólki sem leiðir eldri kynslóðnar áfram til framtíðarinnar með hugmyndum sínum jafnrétti og lýðræði. Með því að veita ungu fólki á aldrinum 16 til 18 ára kosningarétt yrði stigið stórt skref í þá átt að efla rödd ungs fólks í samfélaginu sjálfu til heilla, auk þess sem yngra fólk fengi þær tækifæri til að móta líf sitt og framtíð á sama hátt og aðri borgarar sem greiða skatta.
Þakka Hildi Sólu Sigurðardóttur fyrir. Vil ég ræða þessa breytingartillögu? Íris Róbertsdóttir gjörðu svo vel. Mig langar að benda á það, fyrirgefðu forseti, mig langar að benda á það eins og kom fram í máli mínu áðan að þá áttu að vera búin að skila fyrir 20 fyrir hennar fund hjá þeim, þess vegna var þetta tekið á bæjarráð ekki bæjarstjórn á sínum tíma fyrir 22. Febrúar og það er búið að taka drögin og byrja að vinna þau hjá sambandinu. Þannig að það er, þú veist, þetta er farið. Þannig að bara til þess, ef við hefum ekki sendt það, þá hefum við ekki sendt neitt. Þannig að þetta er farið og það má alveg reyna að senda eitthvað á eftir og það, en það er bara mjög mikilvægt og það er komin fundagerð frá sambandinum að drögin séu klár. Við erum 1 af 74 sveitarfélögum sem sendir hérna inn og það var farið yfir það á fundinum í bæjarráði að þetta er það og þess vegna var líka sendt á alla bæjarfulltrúa þannig þeir getur líka komið sínu á framfæri. Þannig að það er bara Þakka Íris Róbertsdóttur fyrir. Fleiri sem vilja tjá sig. Helga Kristín Kolbeins gjörðu svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar, bæjarstjóri. Mér langar að beina spurningu til bæjarstjóra hvort að báðar tillögurnar hafi verið sendar til sambandsins. Takk. Viltu svara ég, er þetta ekki bara það? Þakka Helga Kristínu Kolbeins fyrir. Fleiri sem vilja tjá sig. Við skulum byrja því að Íris Róbertsdóttir gjörðu svo vel. Já, að sjálfsögðu voru báðar tillögurnar sendar. Ég tók það fram í ræðu minni áðan að það væri lýðræðislegt að báðar tillögurnar færu vegna þess að þetta er sýn þeirra sem sátu í bæjarráði og ég útskýrði af hverju að það væri ekki að sameinast fyrir tillöguna en þetta er farið og þetta var algjörlega skýrt en þess vegna var líka, svo ég ítreka það, sendt á alla bæjarfulltrúa þannig þeir getur líka komið sínum sjónarmiðum á framfæri að þetta er umsögn fyrir sambandið til þess að byggja á en við getum líka þú veist sem einstaklingar sendt inn í þingi eins og Trausti bent á en Trausti Hjaltason en sambandið fékk þetta sjálfsög. Þakka Íris Róbertsdóttur fyrir. Fleiri sem vilja tjá sig. Þannig að við kjósum breytingartillöguna. Fallið frá henni. Fallið frá henni, þannig að við skulum greiða bara liðina í sig bara lagi. Já, bara liðin í einu lagi. Þá skulum við greiða bara bæjarfulltrúar að gefa atkvæðamerki sitt við liðinum. Nei, það bara, við erum að samþykkja afgreiðsluna eins og hún var í bæjarráði. Já. Það eru 7 fulltrúar. Það hefur óskað eftir umræðu 7. lið sem er erindi frá samgöngu- og sveitarstjórnarráðuneytinu liggur fyrir til umræðu og staðfestingar. Erindi frá samgöngu- og sveitarstjórnarráðuneytinu. Bæjarstjóri kynnti bréf frá samgöngu- og sveitarstjórnarráðuneytinu þar sem óskað er umsagnar vegna beiðni úrskurð sem ráðuneytinu barst frá Helgu Kristínu Kolbeins bæjarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins. Óskað er eftir umsögn Vestmannaeyjabæjar svo ráðuneyti geti metið hvort taka eigi til skoðunar sem frumkvæðismál samanber 112. grein sveitarstjórnarlaga hvort hefði mátti vinnu við þá ákvörðun bæjarráðs að fela endurskoðandi Vestmannaeyjabæjar að framkvæma heildarúttekt á kostnaði við framkvæmdir við fiskveiðina á árunum 2015 til 2018. Fulltrúar minnihlutans óskuðu eftir umræðu. Orðið er laust. Helga Kristín Kolbeins gjörðu svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar, mér finnst rétt að gera aðeins grein fyrir þessu bréfi sem var tekið fyrir í bæjarráði þar sem að ég sendi bréfi til ráðuneytisins en þá er ég fyrst og fremst að óska eftir því að fá úrskurð ráðuneytisins hvort að það sé í lagi að bæjarráð fari í fullnaðar framkvæmdir ef ekki það ríkir einróma sátt.
Þannig að það var ástæðan fyrir því að ég bað um að ráðuneytið myndi athuga. Þakka Helgu Kristínu Kolbeins fyrir. Fleiri sem vilja tjá sig í þessu máli? Hildur Sólveig Sigurðardóttir, gjörðu svo vel. Takk fyrir, forseti, bæjarfulltrúar, gestir. Ég ætla bara svona aðeins að fá að ræða líka það sem orsakaði það að þetta fer af stað. Það var farið að okkar mati fram úr öllu meðalhófi þegar var ákveðið að keyra af stað í þessa úttekt sem að mér finnst persónulega bara verið að senda slæm skilaboð til hæfs starfsfólks sveitarfélagsins sem að hefur algjörlega yfirsýn og úrræði til þess að fara að fyrstu yfir þessi mál. Það hefði klárlega alltaf verið eðlilegasti farvegur málsins að þeir hefði farið fyrst yfir málið og ef eitthvað í slíkri yfirferð hefði gefið tilefni til einhverja nánari skoðunar eða úttektar þá hefði það geta verið næsta skref. En það er nú bara þannig að við vinnum bara eftir ákveðnum reglum og lögum í bæjarstjórn Vestmannaeyja og við fylgjum bæjarmála samþykkt Vestmannaeyjabæjar og hún kveður á stjórn og fundarsköp Vestmannaeyjabæjar og byggir á grunni íslensku sveitarstjórnarlaganna. Í 30. grein bæjarmála samþykktar kemur fram, með leyfi forseta. Ef mál sem bæjarráð hefur heimild til að afgreiða eru samhljóða samþykkt í bæjarráði, hefur bæjarstjóri heimild til að láta framkvæma þau. Ef mót atkvæði kemur fram í bæjarráði við afgreiðslu máls, býður frekari vinnsla þess afgreiðslu bæjarstjórnar. Hér er nákvæmlega ekki neitt óskýrt. Trausti Hjaltason, bæjarfulltrúi Sjálfstæðisflokksins, greiddi atkvæði gegn þessu máli í bæjarráð og það var engin lagaleg heimild fyrir framkvæmd úttektarinnar sem er langt á veg komin ef hún er ekki fullbúin. Við höfum ekki fengið neinar upplýsingar þar að lútandi. En þessi stjórnsýsluhættir brjóta ekki bara gegn 30. grein okkar bæjarmálasamþykktar, heldur 49. grein bæjarmálasamþyktarinnar og 35. og 42. grein íslenskra sveitarstjórnarlaga. Og það bara, ég ætla að leyfa mér að segja það hér, það fer bara ekkert á milli mála. Sveitarstjórnarlög og reglur bæjarmálasamþykktar voru brotin. Og það var bara þannig hér á síðasta fundi bæjarstjórnar, hér kom upp í pontu mjög auðmjúkur formaður bæjarráðs, þar sem hann tók það skýrt fram að ef einhverju möguleiki væri á því að þetta væri að standast, að hann hefði ekki farið rétt að í þessu máli, að þá myndi hann biðjast afsökunar. Hann fór mikinn í fjölmiðlum þar sem að hann í rauninni tekur enga ábyrgð eða vill ekki meina að nein sveitarstjórnar lög hafi verið brotin eða reglur hafi verið brotnar. Þannig mér finnst skorta ákveðna ábyrgðartöku á þessu farvegi þessa máls. Og já, það, eins og ég segi, auðmýkt formanns bæjarráðs, hún er sannarlega týnd og tröllum gefin, líkt og kosningalofur meirhlutans vandaða og bætta stjórnsýsluhætti. Og þess vegna ætla ég að fá að leggja fram þessa bókun hér. Bæjarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins sáu engan annan kost færan en að leita eftir áliti ráðuneytis samgöngu og sveitarstjórnar í ljósi þess að reglur bæjarmála samþykktar Vestmannaeyjabæjar og sveitarstjórnarlög voru brotin af hálfu meirihluta bæjarstjórnar sem hefur enga ábyrgð tekið á þeim óvönduðu stjórnsýsluháttum sem viðhafðir voru í þessu máli. Takk fyrir. Þakka Hildur Sólveig Sigurðardóttir fyrir. Fleiri sem vilja tjá sig. Íris Róbersdóttir, gjörðu svo vel. Forseti, þar sem til umfjöllunar er bréfið sjálft hérna, þá vil ég bara upplýsa það að því verður náttúrulega að svara, það er frestu til 4. mars og þá verður því svara og þetta mál er í farvegi og mér þykir mjög vont að það sé verið að fullyrða hér að lög hafa verið brotin. Samgöngu og sveitarstjórnarráðuneytið hefur
óskað eftir upplýsingum til þess að meta það hvort þeir ætli í frumkvæðisathöfn, þannig þeir sáu ekki lögbroti strax, þannig að við skulum bara leyfa þessu máli hafa sinn farveg og þessu bara verður skilað og kemur að sjálfsögðu inn aftur þegar svari kemur frá ráðuneytinu. Ég er að hugsa að gefa mér 1 mínútu og skrifa smá bókun sem ég kemur til. Þakka Íris Róbersdóttur fyrir. Fleiri sem vilja tjá sig í þessu máli? Trausti Hjaltason, gjörðu svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar. Ráðuneytið að sjálfsögðu úrskurðar ekkert í málinu öðruvísi en að kalla eftir upplýsingum og það getur vel verið að þeir hafi séð lögbrotið strax þó að þeir hafi ekki sagt frá því í bréfinu, en það var bara kallað eftir upplýsingum og það var brugðist mjög fljótt við sem að mér finnst gefa ákveðnar vísbendingar alvarleika málsins og bara með við orðana hljóðan í samþykktum sveitarfélagsins þá liggur þetta nú nokkuð ljóst fyrir. Þakka Trausta Hjaltasyni fyrir. Fleiri sem vilja tjá sig? Já, þeir fella frá sér bókum. Við skulum það bara halda áfram. Veist að svo við skulum greiða atkvæði. Bæjarfulltrúar gefi atkvæðamerki sitt sem eru samþykkir. Þetta er bara kynning. Já, en þetta er liður sem við þurfum að samþykkja, sko. Það er með 7 atkvæðum. Þá er það liður 1-3, 5-6 og 8 sem liggja fyrir til staðfestingar. Bæjarfulltrúar gefa atkvæðamerki sitt sem eru því samþykkir. Það eru 7 bæjarfulltrúar. Nú erum við komin í 8. mál framkvæmda hafnaráð nr. 229. Það hefur verið óskað eftir umræðu í fyrsta lið sem er sorphirða og sorpeyðing. Liggur fyrir til umræðu og staðfestinga. Sorphirða og sorpeyðing. Formaður ráðsins greinir frá samskipti við Kubb ehf. Viðræðum gjaldskrá og efndir samninga. Fram kom í máli formanns að 5% vísitöluhækkun á gjaldskrá sem átti til framkvæmda 1. janúar síðastliðinn hefur ekki komið til framkvæmda. Unnið verður áfram með endurskoðun samnings meðal annars með það að markmiði að lækka gjaldskrána. Fulltrúar meirihlutans óskuðu eftir umræðu orðulaust. Guðmundur Ásgeirsson, gjörðu svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar og gestir. Mér langar til að fara yfir með ykkur þar sem við í framkvæmda hafnaráði höfum verið að gera í úrgangsmálum undanfarin misseri. Þessi málaflokkur er nú þannig að þegar við verðum ekkert var við hann og tökum ekkert eftir honum þá er allt í lagi. En leið okkar klikkar þá fer allt í steik. Síðustu misserin höfum við verið í samskiptum við Kubb og höfum gert þeim ljóst að við getum ekki sætt okkur við þau verkefni sem þeir eiga að uppfylla samkvæmt samningi séu illa unnin. Við höfum hitt stjórnarformann Kubbs sem og framkvæmdastjórann og tjáðu þeir okkur báðir að þeir væru að gera það sem þeir gætu til þess að koma sorphirðinu í lag og samkvæmt mínum upplýsingum hefur sorphirðan gengið með ágætum síðustu vikurnar. Við höfum óskað eftir því við Kubb að gera þær breytingar á samningnum við þá. Að mínu mati verðskráin of há og eru færa leiðir til þess að lækka hana. Ein leiðin er þegar að kurlarinn verður komið í gagnið upp í móttökustöð þá mun það spara Kubb flutningskostnað og munum við reyna að láta það endurspeglast í verðskráinni. Á meðan að við erum í þessum viðræðum Kubb munum þeir ekki hækka verðskrána. Áður samþykkta 5% hækkun vegna vísitölubreitinga. Það má því segja að við höfum strax náð árangri en við ætlum að sjálfsögðu að gera betur. Það er og verður alltaf dýrt fyrir okkur Vestmannaeyinga að flytja úrgang upp á land á meðan að við höfum ekki brennslu neyðustu til þess að gera það. En við munum að minnsta kosti gera það sem við getum í að lækka verðskrána meðan við búum við það ástand. Þakka Guðmundi Ásgeirssyni fyrir. Fleiri sem vilja tjá sig um þessum lið? Helga Kristín Kolbeins, gjörðu svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar. Það eru sorpmálin. Mér langar að beina spurningu til Guðmundar að þú ert í ráðinu. Það er sorpmagnið. Er það að aukast
mjög mikið hjá okkur á milli ára og gætum við farið einhverjar aðgerðir til þess að reyna að minnka það. Svona, hafið eitthvað velt þessu fyrir ykkur í ráðinu og í þessum viðræðum við þá í KUB? Svona, ef þú getur komið með kannski smá kommentar. Þakka Helga Kristínu Kolbeins fyrir. Guðmundur Ásgeirsson, gjörðu svo vel. Forseti, ég nú engin sérfræðingur í úrgangsmálum og hef lært töluvert mikið síðustu mánuði í þessum efnum, en sorpa og bara fylgir almennt mjög hagsveiflu og í svona þegar ástandið er betra og fólk hefur meira á milli handana þá það að framkvæma meira og við höfum séð það í tölum hérna, sérstaklega í stórum framkvæmdu þegar það eiga sér stað hérna hjá fyrirtækjum, þá eykst sorpmagn gríðarlega. Og ef við tölum það hvað við getum gert svona til að gera þetta ódýrara fyrir okkur, þá er flokkunin, þá er það mjög mikilvægt að það sé flokka því að henda flokkuðu sorpi, það er ódýrara eða ókeypis, hvað er endurvinnslugjald sem við fáum. Þannig að blandaður úrgangur er alltaf dýrara og óflokkaður úrgangur, það er bara dýrara fyrir okkur að losa við hann. Þannig að ef að fólk í bænum er lagt til að flokka, þá er það dýrara fyrir okkur. Það er þannig. Ég vona að þetta svaraði ykkur fyrir Helgu. Takk. Þakka Guðmundi Ásgeirssyni fyrir. Fleiri sem vilja taka til máls undir þessum lið? Svo er ekki, við skulum greiða atkvæði. Bæjarfulltrúar gefa atkvæðamerki sitt sem eru samþykkir þessum lið. Það eru 7 bæjarfulltrúar samþykkir. Það hefur verið óskað eftir umræðu í öðrum lið sem mat á umhverfisáhrifum sorpbrennslu, liggur fyrir til umræðu og staðfestingar. Mat á umhverfisáhrifum sorpbrennslu. Þann 15. febrúar síðastliðinn rann út frestur til að skila inn athugasemdum með ábendingu við tillögu að matsáætlun vegna móttöku brennslu og orkunýtingarstöðvar í Vestmannaeyjum. Ein ábending barst innan uppgefins frests. Fram kom í máli framkvæmdastjóra að einn aðili hefði óskað eftir fresti til að skila umsögn til 25. febrúar næstkomandi. Niðurstaða: ráðið samþykkir að veita frest til 25. febrúar 2019. Fulltrúar meirihlutans óskuðu eftir umræðu og er orðið laust. Guðmundur Ásgeirsson, gjörðu svo vel. Forseti, gestir, höldum áfram í sorpinu. Ég ætla aðeins að segja frá velheppnuðum fundi upp í Eldheimum 12. febrúar síðastliðinn, þar sem við í framkvæmda og hafnarráði kynntum tillögu að matsáætlun fyrir móttöku, brennslu og orkunýtingarstöð við Eldfellsveg. Þar var kynnt fyrir bæjarbúum að Vestmannaeyjabær áformar að koma fyrir og starfrækja nýja brennslu og orkunýtingarstöð við Eldfellsveg. Á sama tíma verður vinnusvæði móttöku og flokkunarstöðarinnar endurskipulagt, gengið frá yfirborði, steypt efnishólf og gerðar úrbætur á fráveitu. Miðaði við að áætluð brennslustöð geti brennt alltaf 4.500 tonn árlega. Hlutverk brennslunnar verður fyrst og fremst að taka við blönduðum úrgangi, máluðu timbri og öðrum úrgangi sem ekki er hægt að endurvinna, en þessi hluti úrgangsins hefur undanfarin ár verið fluttur upp á land til urðunar. Á fundinum kom fram mikið af spurningum og ljóst að áhugi bæjarbúa fyrir brennslunni er töluverður, enda mjög mikilvægt verkefni að ræða fyrir Vestmannaeyjar. Sérstaklega í ljósi þess að það er að vera erfiðar að losa sig við úrgangu upp á landi, en nýverið hætti Sorpa að taka við sorpi frá sveitarfélögum á Suðurlandi til urðunar í Álfsnesi og eru þessi sveitarfélög að íhuga að flytja út úrgang til brennslu í evrópskum sorpbrennslustöðum. Vestmannaeyjabær er með samning við Sorpu að þeir taki við úrgangi frá okkur, en hann rennur út á þessu ári og ef það næst ekki að semja við Sorpu að þeir taki áfram úrgangin okkar, munum við þurfa að bregðast við því. Það eru aðrar lausnir, en þær fela í sér enn meiri flutning og akstur á úrgangi sem við myndum helst vilja sleppa við. Þess vegna bindum við vonir við að Sorpa framleggji okkur þar til við byrjum að brenna sjálf. Tilgangur fundarins var að fara yfir verkefnið með bæjarbúum og gefa hagsmunaaðilum færi á að koma með athugasemdir og hafa áhrif á ferli snemma. Því fyrr sem athugasemdir koma fram, því betra er það fyrir vinnuna og hægt að bregðast við fyrr.
Fresturinn rann út 15. febrúar og bárust 3 ábendingar sem að verið að vinna úr. Fljótlega verður matsáætlunin send til Skipulagsstofnunar ásamt athugasemdum og svörum við þeim og væntum við þessa ákvörðun liggi fyrir hana í mars-apríl. Þá verður farið að vinna frummatsskýrslu og hún lögð fram til Skipulagsstofnunar vonandi seinni part sumars. Skipulagsstofnun auglýsir svo frummatsskýrsluna og sendi til umsagnaraðila sem hafa 3 vikur til að skila inn umsögn en almenningur hefur 6 vikur. Þegar þetta búið verður unnin matsskýrsla og henni skilað til Skipulagsstofnunar og vonandi næstu áramót eða fljótlega á nýju ári. Þegar Skipulagsstofnun búin að fara yfir hana og gefa jákvætt álit þá þarf að sækja brennsluleyfi fyrir brennslunni og þegar það komið hægt að fara af stað í að panta brennsluna og vinna í að koma henni upp. Það ferli áætlað að taka 18 til 24 mánuði, þannig að ef þetta ferli gengur samkvæmt plani vonustu til þess að hægt verði að hefja brennslu og úrgangi í Vestmannaeyjum byrjun árs 2022. Ég ætla að leggja fram bókun hérna með leyfi forseta. Bókunin svohljóðandi. Þann 12. september síðastliðinn var haldinn fundur í Eldumum þar sem framtíðarskipan sorpmála í Vestmannaeyjum var kynnt. Áformað að koma fyrir og starfrækja nýja brennslu- og orkunýtingarstöð við Eldveigsveg og var þessi fundur liður í að gefa bæjarbúum tækifæri til þess að koma með athugasemdir snemma í ferlinu. Verið að vinna í að koma verkefninu í gegnum umhverfismat og fá starfsleyfi. Ef áætlanir ganga eftir vonast til þess að hægt verði að hefja brennslu og úrgangi í Vestmannaeyjum í byrjun árs 2022. Þakka Guðmundi Ásgeirssyni fyrir. Eru fleiri sem vilja tjá sig í þessu máli? Trausti Hjaltason, gjörðu svo vel. Forseti bæjarfulltrúar, þakka bæjarfulltrúa Guðmundi fyrir góða yfirferð. Við tökum undir þessa bókun ef að það í boði. Þakka Trausta Hjaltasyni fyrir. Eru fleiri sem vilja taka til máls? Þá skulum við greiða atkvæði. Bæjarfulltrúar gefa atkvæðismerki sitt sem því samþykkir. Það eru 7 bæjarfulltrúar. Þá það liður 3 sem liggur fyrir til staðfestingar. Bæjarfulltrúar gefa atkvæðismerki sitt sem því samþykkir. Það eru 7 bæjarfulltrúar. Þá erum komin í 9. mál, fjölskyldu- og tómstundaráð nr. 224. Það hefur óskað eftir umræðu í 4. lið sem fundargerð bæjarstjórnarfundar unga fólksins haldinn 15. febrúar 2019 liggur fyrir til umræðu og staðfestingar. Fundargerð bæjarstjórnarfundar unga fólksins haldinn 15. febrúar 2019. Niðurstöður bæjarstjórnarfundar unga fólksins haldinn 15. febrúar 2019 fjallaði mál 2-4 sem varða málaflokka fjölskyldu- og tómstundaráðs. Niðurstaða: ráðið þakkar bæjarstjórn unga fólksins fyrir sitt framlag í bæjarmálum í Vestmannaeyjum. Fjölskyldu- og tómstundaráð fór yfir mál 2-4 varða málaflokk þess. Ráðið þakkar þær ábendingar sem koma fram og mun taka þær til íhugunar. Fulltrúar meirihlutans óskuðu eftir umræðu á rörðulaust. Helga Jóhanna Harðardóttir, gjörðu svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar, gestir. Þetta var bæjarstjórnarfundur unga fólksins, eins og við vitum öll, var dagskrárliður í 100 ára afmæli Vestmannaeyjabæjar og við stöðum komin hingað, langar mig að nota tækifærið og þakka afmælisnefndinni fyrir frábæra dagskrá sem var í boði í febrúar. Það var alveg ótrúlega margt spennandi og skemmtilegt sem var hægt að kynna sér og mæta á. Fundur bæjarstjórnar unga fólksins, hann var virkilega áhugaverður og skemmtilegur og málefni fundarins voru mjög spennandi og það var gaman að sjá hvers konar málefni unga fólki okkar valdi að fá fjalla á fundinum og fundurinn var einnig líka mjög vel sóttur og það kom held ég þeim svolítið á óvart hversu margir mættu. Þau svona pínu fipuðust og töluðu ekki eins mikið og þau voru búin að æfa sig en þetta var alveg ótrúlega vel heppnað. Og þar sem ég starfa nú í grunnskólanum þá hef ég svona aðeins rætt þetta í þeirri stofnun og þar eru hugmyndir að hafa slíka fund annað hvert ár og mér langar mér þess vegna að koma með tillögu, ef við viljum fá að koma með tillögu.
sem hljóðar svo, með leyfi forseta. Bæjarstjórn þakkar bæjarstjórn unga fólksins fyrir málefnalega umræðu á bæjarstjórnarfundi unga fólksins. Bæjarstjórn leggur til að bæjarstjórnarfundur unga fólksins verði haldinn annað hvert ár í samstarfi við Grunnskóla Vestmannaeyja. Afsakið. Þakka Helgu Jóhannu Harðardóttur fyrir, fleiri sem vilja taka til máls, Hildur Sólveig Sigurðardóttir, gjörðu svo vel. Takk fyrir þetta, forseti, bæjarfulltrúar, gestir. Já, svo sannarlega, þetta var virkilega vel heppnað og vel til fundið hjá afmælisnefndinni að setja þetta verkefni í gang. Og ég vil líka hrósa Helgu Jóhannu fyrir utanumhald þessa verkefnis. Þetta var virkilega skemmtilegt og augljóslega börnin krakkarnir, ungmennin, búin að undirbúa sig vel og maður var alveg búin að fá fyrirspurnir frá áhugasömum krökkum svona hvernig þetta færi fram og vangaveltur þannig að það var virkilega gaman að sjá áhugan. Það var virkilega gaman að sjá eins og Helga Jóhanna, bæjarfulltrúi Helga Jóhanna kom inn á hversu vel var mætt. Og það líka þetta var í kjölfarið á hátíðarfundi bæjarstjórnar og á sama vettvangi held ég hafi líka gert þetta svona ennþá sterkara og ég held að þessi hugmynd sem lögð fyrir fram, ég fagna henni, mér finnst hún virkilega vel til fundin, hún er vel samrýmanleg við því sem hefur verið rætt hérna áður á fundinum varðandi til dæmis lækkun kosningaaldurs, að við viljum auðvitað efla lýðræðið og fræða unga fólkið okkar lýðræðisleg vinnubrögð og hvernig þeim er háttað. Þannig að ég fyrir mitt leyti bara fagna þessum máli og við tökum undir þessa bókun. Þakka Hildur Sólveig Sigurðardóttur fyrir og fleiri sem vilja tjá sig undir þessum lið. Helga Kristín Kolbens, gjörðu svo vel. Ég tek undir með Hildi, ég hafði ekki tök á mæta en sá þetta samt í tölvunni og mjög vel til fundi líka að taka þetta upp og það gleður mig einstaklega að sjá núna að það eru ákveðin ráð farin að fjalla málefni sem voru tekin fyrir á þessu fundi ungmennanna og ég bara vona að við berum gæfu til að koma eitthvað af þessum hugmyndum þeirra í framkvæmt og munum þá eftir hvaðan þær hugmyndir komu. Takk. Þakka Helga Kristín Kolbens fyrir, fleiri sem vilja tjá sig. Hvar er ég stödd? Eigum við ekki bara að kjósa þennan lið? Nei, það var tillaga. Lögð hefur verið fram tillaga. Bæjarfulltrúar hafa tjáð sig hana og við skulum bara greiða atkvæði tillöguna. Það er bæjarfulltrúar sem eru samþykkir. 7 bæjarfulltrúar samþykkir tillögunni. En við skulum greiða jafnframt atkvæði 4. lið. Bæjarfulltrúar gefa atkvæðamerki sitt sem eru samþykkir. Það eru 7 bæjarfulltrúar. Þá eru það liðir 1-3 og 5-6 sem liggja fyrir til staðfestingar. Bæjarfulltrúar gefa atkvæðamerki sitt sem eru 3 samþykkir. Það eru 7 bæjarfulltrúar samþykkir. Þá erum við komin í 10. mál, umhverfis- og skipulagsráð nr. 300. Það er liður 1 sem liggur fyrir til umræðu og staðfestingar. Þetta kemur frá byggingafulltrúa. Bárustígur 11, umsókn byggingarleyfi viðbygging. Að lokinni grenndarkynningu samkvæmt 2. málsgrein 43. grein skipulagslaga nr. 123/2010 er lögð fram að nýju breytingartillaga deiliskipulags. Sigurður Friðrik Gíslason fyrir hönd SP Heilsu ehf. Sækir leyfi fyrir viðbyggingu við veitingastæðin Gott, Bárustíg 11. Samanber innsend gögn. Engar athugasemdir bárust. Fyrir liggur samþykki eiganda fasteignar F21826224. Niðurstaða: ráðið samþykkir breytingatillögu skipulags og byggingarleyfis umsókn vísa til afgreiðslu bæjarstjórnar.
Vilja bæjarfulltrúar ræða þetta? Ef ekki, þá skulum við greiða atkvæði. Þeir sem eru samþykki gefa atkvæðamerki. Það eru 7 bæjarfulltrúar samþykkir. Það er liður 3 sem liggur fyrir til umræðu og staðfestinga. Þetta kemur einnig frá byggingafulltrúa. Vestmannabraut 56B, umsögn byggingarleyfi bílgeymsla að lokinni grenndarkynningu samkvæmt 2. málsgrein 43. grein skipulagslaga nr. 123/2010 er lögð fram að nýju breytingartillaga deiliskipulags. Jón Ólafur Ólafsson sækir byggingarleyfi fyrir bílgeymslu samanber innsend gögn. 2 bréf með athugasemdir bárust ráðinu á kynningatíma. Niðurstaða: ráðið telur að stærð á bílageymslu uppfylla ekki skilyrði deiliskipulags miðbæjarsvæðis fyrir svæði G320 reglubraut og getur því ekki orðið við erindi lóðarhaga Vestmannabrautar 56B. Vilja bæjarfulltrúar ræða þetta? Ég útskýra það núna. Ástæðan fyrir við erum að taka þetta hér inn og staðfesta þetta er það sama hvort að ef þetta á við skipulagsmál þá verður það alveg sama hvort að ég er hafnað eða samþykkt. Þetta eru upplýsingar frá byggingafulltrúa. Ég spurði líka. Nei, við skulum þá greiða atkvæði. Þeir sem eru samþykkir gefa atkvæðamerki. Það eru 7 bæjarfulltrúar sem eru því samþykkir. Það hefur óskað eftir umræðu í 12. lið sem er umhverfisstefna Vestmannaeyjabæjar, liggur fyrir til umræðu og staðfestingar. Umhverfisstefna Vestmannaeyjabæjar lögð fram fyrsta fundargerð vinnuhóps. Niðurstaða: ráðið telur jákvætt að vinna við umhverfisstefnu Vestmannaeyjabæjar sé hafin. Umhverfismál koma öllum við og snertir á flestum málaflokkum. Vinna við umhverfisstefnu Vestmannaeyjabæjar mun verða unnin í samvinnu við íbúa í formi íbúafunda og ábendinga á sérstakt netfang. Mikilvægt er að vita hver stefnt sé í umhverfismálum og að stefnunni verði fylgt eftir. Fulltrúar meirihlutans óskuðu eftir umræðu og forseti, ég ætla að fá að taka til máls í þessu máli. Umhverfismál koma okkur öllum við og er alltaf að verða stærri og mikilvægur þáttur í okkar lífi. Fólk er orðið meðvitaðra mikilvægi þess að ganga vel umhverfið sitt, náttúruna og nýtingu auðlinda. Með þessari vakningu eru eðlilega gerðar auknar kröfur á sveitarfélög og fyrirtæki. Við sem sveitarfélag viljum standa framarlega í þessum málum og skapa gott fordæmi. Fulltrúar meirihlutans töldu mikilvægt að leggja áherslu á að fara í vinnu við gerða umhverfisstefnu fyrir Vestmannaeyjabæ þar sem slík stefna hefur ekki verið gerð. Í nóvember var skipaður vinnuhópur sem leiði vinnuna við gerð umhverfisstefnu fyrir Vestmannaeyjabæ og hefur hann hafið störf. Í hópnum er auk mín Jóhann Jónsson, Margrét Rós Ingólfsdóttir, framkvæmdastjóri sviðsins og skipulagsfulltrúi. Áherslupunktar voru settir niður og verður unnið bara dýpra með þá. Vinna með umhverfisstefnuna mun vera opin og mun verður unnin í samvinnu við íbúafyrirtæki en þannig fá allir tækifæri að koma sjónarmiðum sínum að og hafa áhrif. Því þetta kemur okkur öllum við. Við munum nýta punktana sem komu úr umræðu á opna íbúafundunum sem haldinn var 12. febrúar en einnig munum við vera með opin íbúafund vegna þessa og útbúið verður sérstakt netfang til að taka við ábendingum. Ábendingar hafa komið frá ungum skátum þar sem þeir hafa lýst yfir áhyggjum sínum að framtíð Gaujaverndar og vilja fá að hafa áhrif. Á íbúafundunum hafi fólk áhyggjur af ágangi af ýmsum gönguleiðunum okkar. Allir vilja hafa áhrif og það skiptir máli að leyfa öllum að vera þátttakendur. En þetta er stórt verkefni sem þarf að fara í og mikilvægt fyrir Vestmannaeyjabæ að vera með fastmótaða stefnu til framtíðar sem hægt er að vinna eftir. Ég vil lokið máli mínu, vilja fleiri bæjarfulltrúar taka til máls í þessu lið. Trausti Hjaltason, gjörðu svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar. Gaman að fá að ræða þetta málefni. Þetta er mikilvægt og alltaf meiri áhugi í samfélaginu og umhverfismálum. Ég sótti með þennan íbúafund og var ánægilegt að taka þátt í þeim umræðum sem voru þar og heyra hvað fólk hafði fram að færa og
það kom svolítið sterkt fram fannst mér á þeim fundi eins og reyndar var líka hjá öllum bæjarfulltrúum í fjárhagsáætlunarvinnu að við þurfum að reyna að hraða eins vinnu við göngustíga í bænum og kannski bara fyrst að þetta máli til umræðu að hvetja bæjarfulltrúa til þess að halda áfram að beita sig fyrir því að þeim málum verður hrað og þetta er mál sem hefur verið í vinnslu og það er alltaf að koma fleiri og fleiri göngustígar en það var í fjárhagsáætlun aðeins bætt í og við viljum að það verði þá framkvæmt vegna þess að það er oft með svona mála að þó að fjármagnið sé komið þá tekst ekki alltaf að framkvæma og vonandi tekst það núna og við náum að fjölga göngustígum eitthvað og það er umhverfismál að það séu slóðar fyrir bæði okkur hér sem búum á eyjunni og þá sem heimsækja okkur. Þakka Trausta Hjaltarsyni fyrir. Eru fleiri sem vilja fá að tjá sig? Guðmundur Ásgrímsson, gjörðu svo vel. Forseti, ég ætla að fá að leggja fram bókun. Hún er svoleiðandi. Bæjarstjórn telur mikilvægt að vinna að umhverfisstefnu Vestmannaeyja sé hafin. Umhverfismál koma öllu við og snerta á flestum málaflokkum. Vinna með stefnuna mun vera opin. Hún verður unnin í samvinnu við íbúa og atvinnulífið, meðal annars með íbúafundum og með ábendingum í gegnum sérstakt netfang. Bæjarstjórn tekur einnig undir með ráðinu mikilvægi þess fyrir bæjarfélagið að hafa skýra stefnu í umhverfismálum og að góð samstaða sé stefnuna. Stefnunni þarf að fylgja eftir með aðgerðaáætlun. Þakka Guðmundi Ásgrímssyni fyrir. Eru fleiri sem vilja taka til máls undir þessum lið? Ef ekki, þá skulum við greiða atkvæði. Bæjarfulltrúar gefið atkvæðamerki sitt sem eru samþykkir. Það eru 7 bæjarfulltrúar sem eru samþykkir. Þá er það liðið 2 og 4 til 11 sem liggja fyrir til staðfestingar. Bæjarfulltrúar gefið atkvæðamerki sitt sem eru til samþykkir. Við erum komin í að staðfesta liðið 2, 4 og 11, 4 til 11, já. 7 bæjarfulltrúar eru því samþykkir. Þá erum við komin í 11. mál. Almenn umræðum stöðu loðnuveiða 2019. Fulltrúar meirihlutas ósku eftir umræðu og er orðið laust. Íris Róbertsdóttir. Forseti. Bæjarfulltrúar. Loðnuveiðar og vinnsla skipta samfélagi í Vestmannaeyjum gríðarlega miklu máli. Þriðjungur loðnukvótans er á höndum fyrirtæki í eyjum og það er bara mjög alvarlegt mál að það verður ekki gefinn út loðnukvóti. Og það getur bara það hefur talsvert mikil áhrif á fyrirtæki og allt samfélagið og að sjálfsögðu á sveitarfélagi líka. En ef að ekki finnst nægilega mikið magna loðnu til veiða næstu dögum, það er þó að Hafrannsóknastofnun sé hætt formlegri leit, þá eru útgerðaraðilar að gera út skip sem hafrannsóknarmenn eru borð í til þess að leita að loðnu. Til að leita að loðnu, af því að það er loksins, það var þegar loðnan fannst hér óvænt árið fyrir 2 árum, að það allt í einu voru allir búin að gefa loðnuna frá sér. Þorgerður Katrín var sjávarútvegsráðherra og svo allt í einu fyrir tilstilli útgerðarmanna að það fannst loðna og þá áttuðu menn sig á því að hún bara gefur svolítið mikið. Síðasta vertið gaf 17,8 milljarða í tekjur. Við erum með 1/3 af því, þannig það eru tæpir 6 milljarðar og þetta eru rosalega stórar tölur og það er gríðarlega mikil verðmæti í húfi. Þriðjungur kvótans er hér en helmingur kvótans er í Fjarðabyggð. Þessi 2 sveitarfélög eru klár uppsjár sveitarfélög og halda 80% af loðnukvótanum. Og við eigum mjög mikið undir eins og þau og hafa þau tekið þetta mál líka og ég er búin að vera í sambandi við bæjarstjórann þar og við ætlum að eiga samstarf. En einnig hefur samt sem áður komið aukinn skilningur hjá til dæmis bara Hafrannsóknastofnun vegna þess að þeir hafa farið í 4 leiðangra, 6 skipti
núna frá september 2018. Þetta er alveg eins dæmi. Í langan tíma þau gerir þetta, en það er samt ákveðin galli. Seiðarannsóknum er ekki sinnt. Rannsóknum á loðnustofnum er ekki vinnt. Óvissan er það mikil eftir mælingar haustsins og núna vetursins. Þá er óvissan þannig það getur verið 100.000 tonn eða 500.000 tonn. Miðað við magni sem þeir halda sig til, og ef það verið 500.000 tonn, þá er ekki vandamál að gefa út loðnukvóta, sko. En ef það verið 100.000 tonn, þá er ekki. Vegna þess að það þarf að skilja eftir 150.000 tonn af loðnu, 3 ára loðnu, til þess að hægt sé að gefa út kvóta, samkvæmt nýja aflareglunni. Þannig að þetta er bara grafalvarlegt mál, og svo ofan í þetta blandast, að því ég nefndi áðan að við erum uppsjávar sveitarfélag, að við erum með sko 13% af kolmunnakvótanum sem eru 32.000 tonn fyrir árið 2019, en það er ósamið við Færeyinga, þannig það er í uppnámi. Sjórinn er að hitna hjá okkur, menn hafa áhyggjur af hvað gerist með makrílinn, þannig það eru bara ýmsar blikur á lofti. Og ég er bjartsýnismanneskja, þannig ég ætla bara, að vona það að þeir finni bara loðnu og við fáum bara hrognavert í þetta. Og þá er bara miklu bjargað. Það var síðast 2009 sem varð áfall, það voru 15.000 tonn sem úthlutað var á loðnu. En þegar við náum, þó að það sé ekki gefin út mikill kvóti, þegar við náum, að því við eigum 1/3 af kvótanum, þegar hrognin nást, þau eru náttúrulega verðmætast afurðin. Og það sem er sorglegt stöðuna núna er að staðan á markaði er gríðarlega góð fyrir afurðirnar. Það eru öll teikn þannig að við getum verið að fá mjög góð verð. Þannig að ef að staðan verður þannig að ekki finnst næg loðna á næstu dögum, þannig að það verið gefin út kvóti, að þá er fyrirhugað að halda fund hér í Eyjum fyrstu dagana núna fyrir hlutan í mars stöðu og horfur loðnuveiða. Og undirbúningur er þegar hafinn. Og markmið er að draga upp mynd af áhrifum á samfélagið okkar í Vestmannaeyjum ef enga loðnuveiðar verður stundaðar í ár. Einnig verður reynt að velta upp möguleika á einhvers konar mótvægisaðgerðum til þess að deyfa það fjárhagslega högg sem loðnubrestur getur valdið á samfélaginu í Eyjum. Stefnt er að því að skoða máli meðal annars út frá þáttum eins og bara þróun síðastliðna ára. Ég benti á að 2009 voru þetta ekki nema 15.000 tonn, en þetta voru samt 15.000 tonn. En það var heildar útgefin kvóti. Og hvernig nú er þetta staða, mögulega áhrif, horfur og það hvað getum við gert. Og það er mjög mikilvægt að allir þeir sem hafa hagsmuna að gæta, sem á samfélagi allt, hafi góðar upplýsingar um málið, svo hægt sé að ræða stöðuna með upplýstum hætti á markvissan hátt. Og þessi fundur yrði liður í því og hefur verið hist til að undirbúa þetta núna síðustu daga, og það er þekkingasetur Vestmannaeyja sem er komið að þessu, Vestmannaeyjabær, Ísfélagið og Vinnslustöðin hafa unnið að framgangi málsins. En þetta stendur svolítið og fellur með því hvað gerist í næstu viku, en við erum samt komin á stað og það er náttúrulega lykilatriði, og það ræddi ég við bæjarstjórann í Fjarðarbyggð sem hann ætlar að ræða við sína pólitísku fulltrúa, að það sem við þurfum að þrýsta á eru auknar rannsóknir á loðnu. Menn vita ekki einu sinni af hverju þeir finna hann ekki, menn vita ekki af hverju þeir fóru heima, þeir fóru í 8 daga túr og mælti 200.000 tonn, svo nokkrum dögum seinna er farið og þá er 100.000 tonn. Þeir vita ekki alveg hvar loðnan er. Vísinda mælingarnar sem notaðar eru, þetta er allt orðið svona, það er óbúslega mikil óvissa í öllu, og þeir segja sjálf vísindamennirnir að þeir eru ekki með nógu mikla rannsóknir. Þannig að það er svolítið okkar kannski sem er í þessum sjávarútvegs- og sveitarfélögum að þrýsta á það, að því það var tekin ákvörðun það, Þorgerður Katrín gerði það, að setja auki fjármagn í loðnurannsóknir. En svo kemur hinn frægi niðurskurður, bæði í fjárlögum og sem er boðaður í fjármálaáætlun, að það er þannig þegar allir að skera niður, allar stofnanir, og stundum er bara hagrætt þannig að rannsóknirnar eru skortnar þegar skyldan er gerð. Þú verður að fara í leiðangur, og leiðangurinn er til að leita og mæla, ekki til að rannsaka. Og það að sé ekki seiðarannsóknir á loðnu nema með takmörkuðu mæli er bara mjög alvarlegt fyrir okkur. Þannig að ég vildi fara aðeins yfir þetta og ég vænti þess að það verði góð þátttaka bæjarfulltrúa, og ég ætla bara að vona að við þurfum ekki að takast á við það að verði hér loðnubrestur. En auðvitað skiptir það og getur verið mjög alvarlegt bara fyrir þetta samfélag. Þannig ég með leyfi forseta er með bókun. Loðnuveiðar og vinnsla skipta samfélagið í Vestmannaeyjum miklu máli. 3/4 loðnukvótans er á höndum fyrirtæki í Vestmannaeyjum. Það er alvarlegt mál ef engin kvóti er gefin út og ljóst að það mun hafa áhrif á fjárhag sveitarfélagsins. Bæjarstjórn felur fjármálastjóra sveitarfélagsins að fara yfir fjárhagsleg áhrif yfirvofandi loðnubrests og meta hvort að forsendubrestur sé fyrir tekjuáætlun fjárhagsáætlunar aðalsjóðs og hafnarsjóðs.
mat fjármálastjóra verði lagt fyrir bæjarráð og líka bókunina. Og þetta er auðvitað sko gert með þeim fyrirvara, við erum náttúrulega að vona að þetta verði ekki, en það er eðlilegt að við könnum og skoðum aðeins hlutina hjá okkur í ljósi aðstæðna sem er uppi núna. Þakka Íris Róbersdóttur fyrir. Fleiri sem vilja taka til máls? Trausti Hjaltason, gjörðu svo vel. Forseti bæjarfulltrúar, þetta er auðvitað verulegt áhyggjuefni fyrir okkar samfélag og því miður staða sem við stöndum fram fyrir og eðlilega þarf sveitarfélagið að bregðast við ef að svo fer sem horfir og maður auðvitað vonar því besta en ég held að við eigum hins vegar að búast við því versta og því versta er að það gerist ekki neitt, að það verði einfaldlega bara engin lána og þess vegna óskuðum við minnihlutanum umræðu þetta einnig, þannig að meira og minnihluti voru þá samstiga með það að vilja fá þetta til umræðu hér á þessum fundi og erum við á sömu bylgjulengd í þessu öllu saman og er bara mjög eðlilegt að fjármálastjóri sveitarfélagsins fari yfir þetta og komi með mat á þá væntanlega mögulegum skertum útsvarstekjum og öðrum þáttum sem að þarf þá mögulega að bregðast við og kannski í þessu velti ég fyrir mér hvort að það sé hvort við hafa einhvern svona tímaramma þarna í þessu fyrst við að setja þetta hér fram einhvern svona fyrirvara í því eða þá að minnstakosti að það komi þá fram hér frá bæjarstjóra, þannig ég spyr bæjarstjóra kannski bara að því hér hvort að það sé einhver tíma fyrirvari á þessu þar sem að það er mikilvægt að við bregðast við eins fljótt og mögulegt er en auðvitað hef ég skilning á því ef það verður eitthvað úr þessu öll saman þá er það kannski óþarfi en í stað núna þá lítur allt út fyrir að þetta fari ekki vel og þess vegna er mikilvægt að við bregðast við sem fyrst annars bara tek ég undir það sem ég framhefur hér komið í máli bæjarstjóra og það er mikilvægt að við köllum þessa aðila að borðinu sem að eiga þessara miklu hagsmuni undir sem er náttúrulega allt samfélagið en þessi fyrirtæki sem eru þessum geira og þeir sem að þekkja best til og við eigum samtalið og við gerum það sem okkar valdi stendur til þess að þrýsta á stjórnvöld varðandi rannsóknir og annað en líkt og kom hér fram í máli bæjarstjóra þá hefur þetta líklega aldrei verið leitin hefur líklega aldrei verið mikil þó hún sé nú kannski ekki rosalega, manni finnst hún ekki verið rosalega mikil en hún hefur vissulega verið mun minni og hefur verið verið að þessu staði og þannig að það er ákveðin framför og vonandi heldur það bara áfram og þannig að þetta er alvarleg staða og bæjarfulltrúar taka hana allir alvarlega fyrir ég. Þakka Trausta Hjaltasyni fyrir. Íris Róbersdóttur, gjörðu svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar, þetta er að sjálfsögðu bara forgangsmál. Bæjarfulltrúi Trausti Hjaltason, þetta er að sjálfsögðu forgangsmál. Ég er að svara þér. Að fara í þetta og varðandi þetta að þó ég hafi nefnt þess Vestmannaeyjabæ og þessi 2 fyrirtæki og þekkingasetrið að þá er að sjálfsögðu, það er eitt fyrirtæki viðbót sem er í uppsjávarveiðum og það er við ætlum að kalla alla aðila vegna þess að afleitu störfin og fyrir fyrirtæki sem er að reka þjónustu við þessi skip og bara fyrir einn almenna bæjarbúa. Við vitum það sem að ég er búin að vera kona uppsjávarsjómanns í 20+ ár, þannig að getur verið að telja þau of mikið, að þetta hefur bara, þegar það er ekki loðnuveiði þá bara hefur þetta áhrif samdags í bænum. Við vitum það. Þess vegna er bara mikilvægt að fólk sé upplýst stöðuna og svona fundurinn er hugsaða þannig og sjálfsögðu verður öllum boðin þáttak í því. En það er þessir aðra sem ætla allavega að koma eins á stað en ég vona svo sannarlega við þurfum ekki að halda svona fund en þetta verður forgangsmál og kemur eins fljótt og hægt er inn í bæjarráð og við höfum nú alveg gert það varðandi ákveðin mál að haldi þá auka bæjarráðsfund og við gerum það bara við þetta kemur. Þakka Íris Róbersdóttur fyrir. Er fleiri sem vilja taka til máls undir þessum lið?
Svo ekki, þá skulum við bara fara í næsta lið sem Jú, það tökum við fyrst. Nei, það má lesa það. 12. mál umræðum samgöngumál, fulltrúar meirihluta óskað eftir umræðu, orðalaust. Íris Róbertsdóttir, gjörðu svo vel. Það er svona snúningsstól. Forseti. Ég vildi koma hérna upp og gera aðeins grein fyrir stöðunni í samgöngumálum. Þetta er stór hluti af starfi bæjarstjóra og starfi og líka í rauninni fundum bæjarráðs. Við erum alltaf með samgöngumál á dagskrá og þau eru alltaf rædd, enda gríðarlegt hagsmunamál. Nú kom svo ástími að við erum farin að gera okkur vonir í það að það sé farið að dýpka og því miður að þá eru þessi dýpkuna tímabil sem eru búin að vera við lýði síðan 2014 að það sé ekki dýpkunarskip til staðar frá 15. nóvember til 1. mars, alveg náttúrulega agalegt og búið að vera ástand í kringum það í vetur. En staðan er þannig að Vegagerðin á endanum samdi við Björgun viku sem var 23. febrúar fram til mánaðamóta að skipin Dísa sé standbæ í Þorlákshöfn og Sóley komi til ef að það gefst veður. Ég er nú ekki að segja það að það klárist fyrir mánaðamótin, en það eina jákvæða við það er það að skipin eru klár, samningurinn hefst 1. mars. Samningurinn dýpkunin hefst 1. mars og frá 1. mars verða beitt sektarákvæðum ef þau ekki dýpkað þegar viðrar, en það eru náttúrulega, þú veist, það verður aldrei sagt nógu oft hversu gríðarlega miklu máli þetta skiptir okkur hver einasti dagur sem þessu höfn er ekki opin. Og ég ætla ekki að fara yfir það enn einu sinni ógrátandi að menn skuld ekki hafa sett það inn í útboðið að það væri afkasta krafa á per dag. En við erum í þessari stöðu og það sem Vegagerðin gerði þó út af kröfum frá bæjarstjórnarsmanni var að bæði skipin eru bundin í verkefninu. Meðan við erum opna höfnina þá þurfa þær bæði að vera með Sóley og Dísu í verkefninu. Sóley dýpkar út á rifinu, Dísa í hafnarmynninu. Þannig að þá geta hlutinni gengið aðeins hraðar og afköstin geta aukist. En það eru samt spennandi tímar framöndan hjá okkur. Það margt að gerast og eins og hefur kom og var í fundagerð bæjarráðs og vorum að samþykkja hérna áðan, þá hafi ekki verið umræðu að þá verið að fara að opna nýtt safn og við gerum okkur vonir það að þessi höfn geta opnað fljótlega og við bara höldum í vonina. Skipið búið að vera í pröfusiglingum nýja Herjólfur út í Pólandi og þær hafa bara gengið allt í lagi þessar pröfusiglingar, en það seinkun á skipinu og það ýmislegt sem að lesa í blöðunum og dagsetningar og svona, en ég vil bara segja það hér á þessum formulega vettvangi að það ekki komin neitt dagsetning á hvenær skipið á að koma heim. Vegamálastjóri fór út á þriðjudagskvöld með lögfræðiteymi með sér til þess að semja lokin á uppgjöri og afhendingu með skipið og það verður það þeirra hlutverk. Það urðu ákveðna breytingar í Vegagerðinni eins og ég vænti þess að bæjarfulltrúar viti. Það voru breytingar á starfsmönnum þar og Siglingamálastofnun ekki sem deild innan Vegagerðin ekki lengur til og þannig að það eru ýmsar breytingar í gangi, en það búið að úthluta þessum verkefnum og dreifa þeim innan stofnunarinnar og vegamálastjóri sjálfur til dæmis hefur verið haldið utan dýpkunarmálinu í augnablikinu og sjálf að halda utan að klára samningana Herjólf. En það koma ný tækifæri með nýju skipi og það búið að taka ákvörðun það, sama hvort að skipið verður komið, hvort að verður komið í einhverja drift sem eru mjög litla líkur á að það verður byrjað að sigla 30. Það verður komið að því það þarf að fara í gegnum ákveðið ferli þegar skipið kemur heim. Að þá tekur Vestmannaeyjaferjan Herjólfur OHF, hún tekur við reksturinn 30. Þannig að það allavega skýra línur þar og það sem í gangi núna að við erum með að vera að klára viðaukann við samningin sem þarf náttúrulega að gera vegna þess að samningurinn átti að taka gildi 1. október, það þarf að breyta dagsetningum og það sem við erum að tala núna varðandi samningin með dagsetningar að hann taki náttúrulega gildi 30. og við séð þá meira en 2 ár, við erum ekki að fara að skila skipinu 30. mars eftir 2 ár ef við veljum að gera það, heldur samningur þá yfir það sumar
Hann verður aðeins lengur til þess að því hann var hugsaður þannig. Hann átti að taka 2 sumur sko, þannig að það verði klárað þannig. Og svo náttúrulega verið að semja varðandi gamla Herjólf, hvernig það fyrirkomulega verður og það í bara fullu samstarfi við stjórn Herjólfs, Vestmannaeyjaferjunnar Herjólfs OHF, hvernig þeir geta hugsað sér að því við erum að fara fram á það, að fá að nýta skipið á álagstímum og það samningsatriði við Vegagerðina. Það þó loksins orðið opinberlega viðurkennt, ekki bara ráðherra heldur líka Vegagerðinni, að við erum að skipið verður hérna og þetta búið að vera basl þó að ráðherra hafi verið búin að gefa út að þeir töldu sig ekki vera með fjármagn í það og annað, en auðvitað þurfa þær allstaðar sem þeir eru með skipið að borga með því viðhald og eftirlit og annað. Þannig að þessir 2, bæði viðaukinn og þurrleigusamningurinn, eru bara í mjög góðum farvegi og vonandi klárast bara sem fyrst. Það kom smá stopp í þetta því að vegamálastjóri þurfti að fara erlendis og breyttist aðeins enn í Vegagerðinni, en þetta er allavega í góðum farvegi. Þannig mig langar að lesa hérna smá bókun bara, sem er bara með leyfi forseta. Bæjarstjóri upplýsti bæjarstjórnum eftirfarandi þætti. Fyrirtæki Björguð er tilbúið að hefja dýpkun í Landeyjahöfn. Samningur milli fyrirtækisins og Vegagerðarinnar dýpkun í höfninni fyrir árin 2019-2021 tekur gildi á morgun 1. mars. Viðræður í gangi milli Vestmannaeyjabæjar og Vegagerðarinnar viðauka við þjónustusamning milli bæjarfélagsins og stofnunarinnar. Viðaukan þarf að gera vegna seinkunar og afhendingu nýrrar Vestmannaeyjaferju, en hún átti upphaflega að koma í október síðastliðnum. Meðal annars þarf að gera breytingar á dagsetningum upphafs og endis þjónustusamningsins. Viðræður við fyrirkomulag og forræði á gamla Herjólfi standa yfir milli Vegagerðarinnar og Vestmannaeyjabæjar og Herjólfs OHF þar sem til stendur að staðsetja gamla Herjólf í Vestmannaeyjum. Nýja Vestmannaeyjaferjan hefur nú verið í sjóprófum undanfarin misseri og eru vegamálastjóri og sérfræðingur og Vegagerðin og stödd í Pólandi til að ganga frá ýmsum lausum endum í tengslum við nýja ferju og afhendingu hennar. Fljótlega mun skýrast hvenær ferjan er væntanleg. Vestmannaeyjaferjan Herjólfs OHF mun taka við rekstri Herjólfs 30. mars næstkomandi. Þakka Íris Róbsdóttur fyrir og fleiri sem vilja tjá sig. Hildur Sólveig Sigurðardóttir gjör svo vel. Já, samgöngumál. Ég er bara kannski fyrst og fremst með nokkra spurningar sem ég ætla bara að fá afsakið forseti bæjarfulltrúar gestir. Ég biðst forlátsmaður eitthvað orðin örlítið þreyttur undir endan. Herðu, hérna ég vil fá að beina spurningum nokkuð til bæjarstjóra og kannski fyrst og fremst lýsa ákveðnum vonbrigðum yfir því og ég veit ekki hvert ég á að beina þeim, hvort ég beina þeim til Vegagerðarinnar eða hvort ég beina þeim til bæjarstjóra, það verður eftir hvort hún hafi haft vitneskju um það mál, en mér finnst bara fullkomlega óeðlilegt að bæjarfulltrúar sé að lesa breytta framvindu á þessu verkefni í fjölmiðlum og alveg sama hvort að það sé senkun á skipi eða hvað sem er, að þá finnst mér það fullkomlega óeðlilegt og ótækt að við höfum ekki þessar upplýsingar fyrirfram og ég vil bara svolítið fá að vita á hverju því stendur. Varðandi dýpkunina, þá hefði ég persónulega, ég get að mörgu leyti og örugglega þyrfti að fá að lesa hana þess aftur fyrir að tekið undir þessa bókun, ég myndi samt persónulega vilja fá að undirstinga það eins og kom fram vissulega í máli bæjarstjóra að það eru gífurleg vonbrigði þetta aðgerðarleysi Vegagerðarinnar hvað varðar dýpkun og það að við séum að standa hérna fram í dag að það styttist mjög hratt í komu nýrrar ferju sem er eins og kom fram í máli bæjarstjóra mikið fagnaðarefni og ég held að það sé það er svona gætir tilhlökkunar í samfélaginu og ég held að svona bæði svona smá kvíða og tilhlökkunar að veit náttúrulega engin alveg nákvæmlega hvernig þetta mun reynast og framtíðin verður að leiða það í ljós en menn eru vissulega spenntir fyrir framtíðin og það er náttúrulega mörg spennandi verkefni að fara hér í gang og við auðvitað eins og við vitum öll sem hér sitjum að við bindum miklar vonir við þessa ferju og samgöngumálin skipta okkur öllu máli þannig að mér finnst nauðsynlegt að þegar að ferjan kemur að því að Vegagerðin sjálf réttlætti það að mörgu leyti þessa senkun sem varð upphaflega á afhendingu ferjunar
með þeim orðum að það væri skipti máli, nákvæmlega eins og þeir sögðu, first impression af ferjunni. Hvaða viðhorf bæjarbúar fá þegar ferjan kemur og byrjar í notkun, og þá bara ótækt að höfnin sé, ef við getum kallað hana svo skítug. Þá þarf hún bara að vera hrein, hún þarf að vera vel dýpkuð til þess að skipi geti siglt inn. Og þetta að mínu mati svolítið þannig eins og þú ætlar að kaupa þér glænýjan flottan Range Rover en bílskúrshurðin biluð og getur ekki opna bílskúrshurðin og keyrt honum inn í bílskúrinn hjá þér. Þú ert að fjárfesta gríðarlega fjármuni samfélagsins í þessu verkefni og ætla ekki að tryggja það að við getum notað skipið til full sem að dýpkunin klárlega felur í sér, að það finnst mér bara ákveðin skammsýni af hálfu Vegagerðarinnar. Takk. Þakka Hildi Sólveigu Sigurðardóttur fyrir, Íris Róbertsdóttir gjörðu svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar. Ég tek bara undir með bæjarfulltrúar Hildi Sólveigu Sigurðardóttur. Ég las þetta líka í blöðunum. Það búið að vera samkomulag milli Vestmannaeyjaferjunnar Herjólfs OHF og Vegagerðarinnar og að sjálfsögðu Vestmannaeyjabæjar líka að það sé ekki verið að tjá sig tafir á verkinu, framvindu verkefnisins í fjölmiðlum. Ég, þið, Vegagerðin, stjórn Herjólfs OHF lásið öll í blöðunum. Þessi viðtöl. Og það búið að þetta gæti gríðarlega óánægju með þetta, en því miður hluti að því fulltrúi Vestmannaeyja í smíðanefndinni sem að tjá sig. Þannig það ekki mjög gott. En það verið að taka á þessu. Við eigum ekki að lesa í fjölmiðlum seinkanir á skipinu. En þess vegna tók ég það skýrt fram áðan að það ekki komin dagsetning á skipið. Þannig það sem verið að segja þarna ekki formlega gefið út af Vegagerðinni. Sko. Þannig að þetta hárrétt ábending. Við eigum að fá þetta til okkar og við höfum rætt það inn í bæjarráði að það eðlilegt og Trausti Hjaltason bæjarfulltrúi veit það og við höfum rætt það. Ef að ég fæ svona upplýsingar þá framsendi ég þær. Það bara eðlilegur farvegur og Vegagerðin var líka. Það var mikil óánægja þar að þeir var að lesa einhverja seinkanir á skipinu í fjölmiðlum. Þannig við þurfum bara að laga þetta á ekki að vera svona. En hughrifin það sem Hildur var að tala áðan með enskunni sinni. Það eru fyrstu hughrifin og ferðaþjónustan hefur miklar áhyggjur af þessum hughrifum. Þessi fyrstu hughrif af því að sigla með skipinu. Við eigum eitt tækifæri á að gera þau algjörlega frábær. Með samfélagsmiðlum eins og þau eru í dag, ef að þetta yrði ekki þannig, ef við verðum að fara eitthvað annað heldur en inn í Landeyjahöfn með skipið, það bara eitthvað sem verður ekki. Þessi höfn, það á að opna hana og þeir eiga bara að opna hana sem fyrst, samkvæmt nýjustu mælingunum, þó að það nú verið misjafnt verið að lesa hérna í blöðunum, með samkvæmt þeim upplýsingum sem ég hef frá Vegagerðinni af síðunum þeirra góðu og þessu, að staðan bara þannig að höfnin bara í ágætt standi með við veturinn, bara í fínu standi. Hún hefur einu sinni áður verið með svipuðu magni af sandi, svona litlu. Þannig að ég bind bara vonir við það að það verði bara, það viðri vel í nokkra daga og það verði bara hægt að opna. En varðandi það sem Hildur var að segja, þetta ekki beint bókun, ég bara ætlaði að leggja þetta fram einu, þetta bara það sem ég upplýsti, en við tókum náttúrulega vorum að samþykkja áðan það sem ég kom á framfæri, við tókum sérfund í bæjarráði, varðandi mjög alvarlega athugasemdir við dýpkunina og það sem bæjarráð var náttúrulega allt sammála og ég fylgdi því eftir á fundi með vegamálastjóra á mánudaginn og því algjörlega komið skýrt til skila. Það að við séum gríðarlega ósátt og við ætlum ekki að sitja uppi með annan svona vetur. Þannig það algjörlega skýrt. Þakka Íris Róbertsdóttur fyrir og fleiri sem vilja tjá sig. Trausti Hjaltason gjörðu svo vel. Bæjarfulltrúar. Samgöngumálin sér liður hér sem kannski bara ágætt og þar sem þetta var auðvitað inn í öllum fundagerðum bæjarráðs sem við vorum að afgreiða hér í kvöld og þar af leiðandi var hægt að komast hjá því að taka umræðu það þar og bara fínt að gera það þá hér undir sérlið. Á
ástæðan fyrir því að þetta svona ofta dagskrá bara að upplýsingagjöf gríðarlega mikilvæg fyrir samfélagið hérna. Það eru alls konar sögur í gangi sem það þarf sífellt að vera að leiðrétta og það mikilvægt, fólk þyrst í upplýsingar samgöngur. Þetta alfa og omega hér fyrir alla að komast leiða sinna og mikilvægt fyrir alla sem hér búa og atvinnulíf. Það þarf svo sem ekki að tíunda þetta og það hefur ríkt í bæjarstjórn einhugur samgöngumálin nánast alltaf og það hefur verið það í bæjarráði gagnvart ríkisvaldinu og það var haldinn til dæmis núna á dögunum einn sérfundur bara til að fjalla dýpkunarmálin og það eru gríðarleg vonbrigði þetta með útboðið og afkastagetuna og hvernig þetta fór allt saman vegna þess að það var tækifæri ef það hefði verið staðið betur að þessu máli þá var tækifæri til þess að dýpka í desember og janúar líklega og jafnvel eitthvað mögulega í byrjun febrúar. Þannig að þetta svona hálfgrátlegt að horfa upp á þetta og við þurfum bara áfram að vera á vaktinni með þetta og það þó að það komi ný ferja og þó að við séum komin með reksturinn til okkar og aukin þjónusta og margt jákvætt í gangi þá þetta engin endarstöð. Það þýðir ekki að núna ætlum við bara að setjast með hendur í skaut og halla okkur aftur og vona það besta. Samgöngur, baráttu fyrir bættum samgöngum, hún bara rétt að byrja og við höldum áfram að vilja bæta þær og við þurfum núna að fara að hugsa næstu skref fram í tíman og það atriði eins og hvernig við notum gömlu ferjuna og annað sem maður hefði viljað vera komin með í fastari skorður og það eru þar ákveðnar hugmyndir sem maður hefði viljað sjá framkvæmdar og koma svo sem endurgreina og við þurfum bara að halda áfram að þróa þessi mál og skoða alla kosti sem mögulega hægt að gera vegna þess að það sannlega tækifæri í þessu öllu saman og hvetja bara bæjarfulltrúa til að standa áfram saman þetta allt saman og að við berjumst öll sem ein rödd í þessu vegna þess að það árangursríkast í baráttunni við ríkisvaldið. Það sýndi sig vel á síðasta kjörtímabili þegar við fórum á fund ráðherra og börjumst fyrir því með E-listanum að ferjan yfir rekin af Vestmannaeyjabæ og þjónustan bætt og það hafðist í gegn með vil ég meina vegna þess að menn stóðu saman og þannig næst held ég bestur árangur fyrir trygging. Þakka Trausta Hjaltasyni fyrir. Vilja fleiri taka til máls? Helga Jóhanna Haraldsdóttir, gjörðu svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar, gestir. Það sem ég aldrei haft tækifæri til þess að tjá mig samgöngur á bæjarstjórnarfundi það finnst mér alveg svona kjörið að fá að nýta það hérna. Vissulega þetta náttúrulega rosalega mikið kappsmál fyrir okkur Eyjamenn og það hefur náttúrulega verið tíðrætt á þessum fundum og ég hef horft á og fylgst með og þetta búið að vera í langan tíma. En mér langar nú bara svolítið að lýsa yfir spennu og ánægju og bara tilhlökkun yfir að fá skipið og mér skiptir svolítið máli að við höfum líka jákvæða umræðu í samfélaginu. Nú hafa verið sýndar hérna nokkra myndir af hvernig ferlið að ganga borð í skipinu og mér sýnist bara svona allavega myndum að dæma þetta líti ótrúlega vel út. Ég var nú bara síðustu dag að sýna nemendum mínum hérna í skólanum myndir og það voru að maður heyrði bara vá, þannig að ég held að fólki lítist bara vel á. Og ég held að það sé líka gríðarlega mikilvægt upp á að bara ferðamenn verði spenntir á að nýta sér þetta flotta skip sem við erum að fara á. Þannig ég ætla bara að fá að enda þetta á smá jákvæðum punkti. Takk. Þakka Helgu Jóhannu Haraldsdóttur fyrir. Fleiri sem vilja taka til máls undir þessum lið? Ef ekki, þá ekki meira á dagskrá fundar. Næsti fundur bæjarstjórnar fimmtudaginn 28. mars næstkomandi. Fundi hér með sliti.
klukkan 21:34.